Үтүө киэһэнэн дорооболорун. Дьэ, төрөппүттэр мустан олоробут дии. Бүгүн биһиги төрөппүт иитиигэ тугу сыыһан оҕотугар эрэйдээх олоҕу түстүүрүй диэн темаҕа. Онно кэпсэтиэхпит. Үксүгүт оттон көрдөхпүнэ, киирбит дьонунан көрдөхпүнэ, үгүстэргитин билэбин дии. Аха. Сеп саҥалар, саҥалар эмиэ баар буолуоххут. Билигин бэйэбин кылгастык билиһиннэрдэхпинэ мин Күн Тыгыйык диэммин, уйулҕаһыппын, уруккута Наталья Лопатина диэммин. Онтон бу бэйэм дьэ олохпунан ылсаммын, үлэлэһэммин ити видеоны көрөҥҥүт кэлбиккит дии. Хайдах курдук бу олохпун уларыппытым туһунан. Онно сүрдээх элбэх киһи холобура бу миэхэ соцсетьтэргэ суруйаҕыт хорсун даҕаны дьахтар, наһаа даҕаны улахан үлэни бэйэҕин кытары оҥорбуккун, хайдах маннык уларыйыахха сөбүй, хайдах маннык диэн уопсайынан били кэтээн көрөҕүт, хайыгыт киһи дьылҕата уларыйар да буолар эбит. Чэ, араас ыйытыылар барыта бааллар диэһэр. Ким бэйэтигэр эмиэ бу маннык олоҕун тупсарыан баҕалаах, баттаһып, ону таһынан бэйэтин аттыгар баар дьонугар көмө буолуон баҕалаах. Тоҕо диэн биллэн турар, оттон мин эрэ соҕотох бу маннык кыһалҕаҕа, эрэйгэ, муҥҥа киирбит киһи буолбатахпын. Оттон биллэн турар, олох олох ыарахаттарын чэ үчүгэйдик билэн түгэҕэр дылы тиийэммин ньиккириччи билэн таххыбыт киһибин. Инньэ гынан оннук даҕаны аттыгытыгар эмиэ баар дьоҥҥо онно көмөлөһөөрүгүт бу эфиргэ киирэн олорор буолуохтааххыт. Батта билигин ол иһин манна сыыпаранан ото кэпсэтиэххэйин. Аха, саҥам үчүгэйдик иһиллэр да. Бастатан туран, саҥам үчүгэйдик иһиллэр буоллаҕына, төһө кыалларынан толоханнык саҥарабын, үчүгэйдик иһиллэр гына плюста туруор. Эп саҥабын үчүгэйдик истэр буоллаххына плюста туруор. Аха. Уонна буоларын курдук, ити ыйытааччыбын ханнык улуустан ханна тиийэн биллэриим ханна тиийдэ диэн, хантан билэн-көрөн киирдин диэн. Аха. Үчүгэйдик иһиллэр плюс сөп. Аха. Ханнык улуустан, дойдуттан олороҕутуй уонна ким хантан миигин истэ олороруй? Үтүө киэһэ үчүгэй чэбэт. Аха. Эп дойдугутун суруйа олорор кэмҥитигэр мин бүгүҥҥү вебинарбыт хаамыытын ону билиһиннэриим бастатан туран билсиэхпит. Онтон тоҕо кыһалҕа тахсарый диэн, хэп тоҕо киһи кыһалҕаланарый, тоҕо бу маннык олох эрэйигэр муҥугар киирэн хааларый диэн, тоҕо холобура оҕоҥ иһээччи буоларый, тоҕо табахсыт буоларый, тоҕо күүлэйимсэх дуу, кэргэнин кырбыыр дуу, тугун даҕаны аһаҕастык кэпсээбэт, барытын иһигэр кистии сылдьар, тоҕо эбэтэр үөхсэрий, тоҕо күүһүлээччи буоларый, үлэтэ суох буоларый, тоҕо кэргэнинээн иирсэллэрий, арахсалларый, тоҕо оҕоломмотторуй, ыалдьарый, уойарый, эбэтэр аһары ырарый. Уопсайынан тоҕо олоҕор эрэйи-муҥу көрсөрүй диэн. Биллэн турар, холобура бу биһиги саастыыта. Билигин эмиэ ким эрэ оҕолоро буола сылдьыбыппыт батта. Эмиэ ким эрэ оҕото буолан, биһиги төрөөбүппүтүгэр эмиэ ким эрэ үөрэн-көтөн дуу эбэтэр төттөрүтүн үөрбөтөхтөрө-көппөтөхтөрө буолуо этэ, араас буолар эбит. Тоҕо онно бу маннык тахсан кэлэрий диэн кимиэхэ даҕаны били төрүүрбүтүгэр бу оҕо маннык эрэйдээх буолуо, бу оҕо маннык дьылҕалаах буолуо, маннык кыһалҕалаах буолуо диэн ким даҕаны оттон баҕарбатаҕа да буолуо, өтө көрбөтөҕө да буолуо, но олох көстөрүнэн инник буолан хаалан баттаһып. Мин холобура бэйэм оҕо сааһым хаатыскаларын көрө сылдьаммын, ама бу маннык кыыс иһээччи буолуо дуо диэн, хэп, ама бу маннык кыыс барыта хроническай ыарыыларга ылларыа, уойуо дуо диэн, хэп, тоҕуһун киилэни үктүө дуо диэн. Ама бу маннык кыыс үөхсэ сылдьыа, тыла-өһө дьаабы, баара этэбин күүлэйимсэх эмиэ буолуо дуо диэн, ама оннук буолуо дуо диэн. Билигин көрдөххүтүнэ, оттон атын дьахтарбын оччолорго көрөргүт буоллар олох сапсыйан кэбиспит киһигит буолуо этэ. Аха, так, куоракка Инстаграмтан сөп Сунтаар, Таатта плюс, Амма, куорат, Дьокуускай күн эйгэ WhatsApp группаҕа баарбын. Сөп Зинаида, Горнай, Хаҥалас, Бүлүү улууһун тыата, Хатас, Иһиллэр, Якутск, Нам, Чурапчы, Одьулуун, Уус Алдан, Бороҕон, Таатта, аха, биир дойдулаахтарым Ньурба, уйулҕа группатыгар баарбын, Дорообо Владимир. Амма, Якутск, Чурапчы, аха, Нам, Мэҥэ, аха. Миирнэйтэн, Миирнэйтэн үксүгэр аҕыйах киһи улаханнык Миирнэйтэн киирээччилэр оһоҕо Өлүөхүмэ, Хаҥалас, Бүлүү, Ньурбаттан статуска көрөн сөп, Горнайтан, Верхневилюйск, Чурапчы, Үөһээ Бүлүү. Дьэ, Сахабыт сирин тилийбит баттаһы. Мирнэй. Чапаева ага, Николай Дорово, ага. Сунтаар группаҕа баарбын, Чурапчы куорат, ага, үксэ бу бэйэм бөлөхтөрбүттэн киирбит эбиккит. Ону таһынан Ольга Дорово, Саталтан, ага, маннык бэйэ-бэйэбитин билсэрбит наһаа үчүгэй. Кэбээйи, Кэбээйигэ тиийбит эбит. Бу тоҕо ыйытабыный диэн мин холобура бу туох төлөбүрдээх эми бөлөхтөрү туһанаммын ыыттарабын, ону төһө тарҕанар диэн ону көрөбүн. Холобура, бу Сардаана Ленскэйтэн, аха, ол аататтан үлэлиир эбит диэммин дии. Сөп, аха, ити кыһалҕата сөп. Ону таһынан миэхэ бу чопчу кут эчэйиитэ баар дуо диэн хайдах билэбиний диэн кут эчэйиитин оһорботоххо салгыы туох содуллааҕый? Ону таһынан хайдах эмтэнэрий уонна эмтэнэр оһор дуо диэн. Сөп. То бу биллэн турар мин психологическай өттүнэн хайыыбын, киһи кыһалҕатын арыйабын, киһи бу кутугар психологическай травмалардаах буолан диэммин сөп. Ити туһунан кэпсэтиэхпит. Төһө бириэмэ иһинэн онно киһи оһоруй диэн итини кэпсэтиэхпит. Оһоруу түмүктэрэ бааллар дуо? Онно мин үлэлиир оһорор ньымаларым туһунан оһоруу сыаната төһө туох гарантияны биэрэбин уонна мин өҥөбүн туһаммыт дьон истэригэр 500 тыһыынчалаах конкурс биллэрэбин. Дьэ, бүтэһигэр дылы истин, онно саамай түмүгэр диэри олорбуттарга оҕону, дьону кытта сыһыаны тупсарарга дууһаны эмтиир тыллары бэлэхтиибин. Инньэ диэн бу бүгүҥҥү вебинар хаамыытын билиһиннэрэбин. Чэ, саҕалаатыбыт. Дьиҥэр киһи барыта күүлэйдиир эдэр сылдьан группаҕа баарбын Дьокуускай, Тарат бөһүөлэгэ, Анна сөпкө да эттин. Аха, дьэ, билсиэххэйин дии. Билигин эн төрөппүккүн дуу, бэйэҕэр кыһалҕалааххын дуу, эбэтэр оҕоҕор кыһалҕалааххын дуу, ким туһугар киирдин? Хэп, манна суруй. Бастакы биир сыыппараны туруорар буоллахха бэйэн тускар, икки буоллаҕына оҕон, чугас дьоннорун туһугар, үс буоллаҕына кэлин үлэҕэр туһанаарыгын, туох эрэ халҕыы бэйэн бу олоххор эмиэ атын дьоҥҥо туһалаах буолаарыгын ону истэ-билэ киирдин диэн. Хэп. Аха, сыыппараларда туруорун, аха, бэйэн тускар буоллаҕына биири туруор, дьонун, оҕолорун, дьиэ кэргэнин туһугар була иккини туруор, аймахтарын туһугар буоллаҕына быраатын дуу, балтын дуу, убайын дуу миэхэ холобура бу күннэргэ сүрдээх элбэҕи суруйдугут, туспар сурук бөҕөтө кэлэр, историяҕытын кэпсиигит, уолум арыгы иһэр, кэргэним арыгы иһэр. Та үксүн арыгы тематынан биһиэхэ сахаларга ити наһаа билигин то күүскэ турар тема дии хэп тугун уҕарыппакка сылдьар. Хас көлүөнэ ааста даҕаны хим биир ити тема олох хайаабат дии. Олохпут тупсар, олох хайдыыта тупсар, атын инструменнарынан туттабыт, атын үйэҕэ олоробут. Син биир ол кыһалҕа ааспакка сылдьар. Баттаһыт үйэн нара өттүгэр куоратчыт диэн алампа хуруйбута. Билиҥҥэ дылы ол же темабыт сылдьарбат да. Уонна үс диэн бэйэҕит үлэҕитигэр туһанаарыгыт бу холобура мин суруйбутум төрөппүттэр эрэ буолбакка учууталлар, уһуйааннар, баспытааталлар киирэн истин диэммин дьону кытары үлэлиир дьоннор, оҕолору кытары үлэлиир дьоннор Итикэби була көлүөнэттэн көлүөнэҕэ ити баран иһэрдии кыһалҕабыт сөп онно хайа муҥун бу маны тохтотор кэм кэллэ диэммин хэп хайа муҥун бу маны наука даҕаны сайынна, олох сайдыыта даҕаны сайынна уонна уруккунан дьаһанан олорбокко атыннык толкуйдуохха наада дии. Киһи наар биирдик кэми толкуйдаан биири оҥордоҕуна иһин биир түмүгэ ол же буола турар буолла биир түмүккэ кэлэ тураҕын. Онтон атыннык толкуйдаатахха, атыннык хамсаннахха, атын өттүттэн быһаардахха оччоҕуна эрэ уларыйар буоллаҕа дии тэһэп сыһыан олох кыһалҕаттан тахсыы. Бэйэбэр мин ити олох хайыы сылдьаммын ити депрессия киирэн олох сууланан сытан дэлби арыгылаан дэлби кыбыстан төбү бэйэни буруйданан ол кэмнэргэ итинник санаалар киирбиттэрэ эһэп. Аха, мин быйыл куоракка кыстыы кэлбиппэр махтанабын эйиэхэ өйөнөммүн. Аха, сөп, Марина. Аха, дьэ. Аха, бэйэ туһугар да атын да киһи туһугар үлэҕэ да туттаары сөп, махтал. Билигин онно бу биэрэр билиилэрим ото туһалаах буоллунар диэммин. Ханнык кыһалҕа баарый? Билигин аттыгытыгар ханнык кыһалҕа ордук элбэҕий? Суруйун дии. Арыгы киэнэ дуу, доруобуйа киэнэ дуу, үп-харчы киэнэ дуу, сыһыан киэнэ дуу, барыта баар дуу, эт-сиин, доруобуйа, дьиэ-уот, мал-сал, бэйэни мунан хаалыы, бэйэни булбакка сылдьыы, ол кыһалҕата эбэтэр баар дуу, ханнык кыһалҕа баарый билигин эйиэхэ? Эбэтэр кыһалҕан суох, просто истэ киирдин дуу. Уонна бу кыһалҕан төрүөтэ хантан кэлбитий дии саныыгыный уонна хайдах быһаараҕыный билигин? Хайдах быһаара сылдьаҕыный? Барыта баар. Аха. Арыгы. Доруобуйа, үп-харчы, барыта доруобуйа сыһыан мунааһын киирэр, барыта доруобуйа истээри, аха, сыһыан финансы, ийэлэр арыгыга ылларыылара, аха, ити улахан олох кыһалҕа, ийэ арыгыга ылларыыта, здоровье, сыһыан, харчы. Харчы туһунан ити киирбиттэр ааспыт вебинар оҥорбутум, ону Рутубка даҕаны, Рутубка таххыбыта дии, Ютубка оһохпатта дии, Рутубка таххыбыта. Ютубка эмиэ таххыбыта да. Аха, Ютубка да, Рутубка да таххыбыта, хассын бөлөхтөрүнэн эмиэ ыытыахпыт, ссылкатын киирэн көрүн үп-харчы туһунан. Опсайынан элбэх пай вебинардары оҥорбутум, мин былырыын сүүрбэттэн тахха ити харчы туһунан эмиэ оҥорбутум. Киирэн истин, кэлэҥҥит уонна дьарыктаным харчыны кыһалҕа оҥосто сылдьыман ити барыта быһаарыллар эмиэ. Доруобуйа үлэтэ суох, бэйэни булбакка сылдьыы, истэ киирдим, саҥаны билээри, аха, муна сылдьыы оҕолорбун сөпкө иитии, сөп, аха, отношения, просто истэ киирдим, арыгы сыһыан, доруобуйа сыһыан. Көрөҕүт дии, холобура бу сыһыаҥҥа, доруобуйаҕа сүрдээх улахан элбэх кыһалҕа баар баттаһы. Ити төрдө төрүөтүн билигин кэпсиэҕим. Аха, салгыы хайдах быһаара сылдьаҕытый билигин доруобуйаҕытын? Бу кыһалҕаҕыт баарын билэ-билэҕит хайдах билигин быһаараҕытый? Тугунан дьарыктанаҕытый? Туох көмөтүнэн? Доруобуйа буллаҕына эм көмөтүнэн, медицина көмөтүнэн, эбэтэр народнай медицина отоһуттарга сылдьан, сахалыы эмтээччилэргэ сылдьан хайдах быһараҕытый доруобуйаҕыт диэнин, сыһыаҥҥа эмиэ хайдах гынаҕытый? Сыһыаны билигин хайдах силимнии сылдьаҕытый, хайдах кэпсэтэ сылдьаҕытый, харчыга, харчыга хайдах быһаарыныылары экономиялаан кэбистигит дуу, экономия өттүгэр бардыгыт дуу, эбэтэр дохуоккутун үрдэтии өттүгэр бардыгыт дуу, эбэтэр кредит ыла сылдьаҕыт дуу, эбэтэр хас даҕаны үлэнэн сүүрэ сылдьаҕыт дуу, эбии дьарык оҥоһуннугут дуу, ханнык быһаарыныылары ылына сылдьаҕытый билигин? Дьону кытта сыһыан мөлтөх оҕолорбор эм көмөтүнэн арыгы доруобуйа истэ истэ киирдим, оҕону сөпкө иитии, аха, үксэ сыһыан, эт-сиин доруобуйа чугас дьоммор наадалаах диэн, аха, эм көмөтүнэн доруобуйа эмиэ баады иһэбин, аха, сыана бөҕөтө да буоллар, кыыспын саамай кырата бэрт буолан атаахтатан хайдах эрэ экономиялаан, духовный сахалыы от бэйэни кытта үлэ. Бэйэни кытта үлэ диэни Маргарита хайаан биэрэрэ, расшифровкалаан биэрэрэ, бэйэни кытары хайдах үлэлэһэҕиний, тугу үлэлэһэҕиний? Мин икки улахан оҕолорбун сөпкө иитээри, билээри бииргэ төрөөбүт убайым наһаа иһэр, киниэхэ көмөлөһөөрү бэйэбин да сааһыланаары элбэҕи ааспытым. Аһа, күн дайа маннык диэн этиим сөп. Хомойуох иһин, статистика баар, күүстээх статистика. Сөп дьиэ кэргэҥҥэ арыгы испит буоллахтарына, биһиэхэ на генном уровне генетически ити бэриллэр. Сөп. Оҕолоргор ол иһин арыгы иһэллэрэ наһаа улахан туох диэхпиний? Дьэ, дьиэ кэргэннэригэр арыгы испэтэх дьоннордооҕор кинилэргэ арыгы иһэллэрэ туга вероятноһа улахан кутталлаах эп күндэйэ. Ол иһин итини өһүргэммэккэ, итинтэн кыыһырбакка эрэ просто итини уже реальность быһыытынан ылынан итини кытары үлэлэһиэххэ наада. Итинниккэ оҕолоргун тириэрдибэт гына. Тоҕо диэн бу дьиэ кэргэҥҥэ ийэ аҕа испит буоллаҕына эбээ эһээ испит буола көлүөнэттэн көлүөнэҕэ ити баар буоллаҕына хомойуох иһин статистика тэринэн наука тэринэн итинтэн салҕыы дьиэ кэргэҥҥэ таххар бырыһыана кыра хэп но баар суох буолбатах. Хеп. Онтон дьиэ кэргэнигэр төрүт испэтэхтэр, табахтаабатахтар кинилэрэ быдан туга улахан вероятноһа хеп арыгыттан тахсаллара улахан. Ол иһин ити эмиэ бу арыгы дьаллыгыттан дуу, куһаҕан уопсайынан дьаллыктан, табахтан, азартнай оонньуулартан игин тахсара эмиэ били талаан уруһуйдуур дьоҕур, толкуйдуур дьоҕур эмиэ генетически бэриллэрин курдук ити дьаллык эмиэ итинник бэриллэр. Удьуор киэнэ иһин биир баар. Ол ону олох быһан кэбиспэккэ уонна тоҕо миэхэ итиннигий диэн итиннэ эмиэ буруйдана хайыы барбакка, ытана-соҥоно барбакка итини кытары үлэлэһиэххэ наада. Сөп. Вот мин бэйэм кэммэр этэбин, миэхэ удьуорбар арыгыһыттар суохтар. Ол иһин мин арыгыттан таххарбар биир өттүгэр ити кэм миэхэ көмө буолбута. Миэхэ удьуорбар ийэм даҕаны, аҕам даҕаны, эһээлэрим да, эбээлэрим даҕаны арыгы испэтэхтэрэ. Хэп арыгыһыт миигиттэн саҕаламмыта. Ол иһин миэхэ ити өттүгэр быдан чэпчэки. Холобура ылан көрдөххө, хэп итини эмиэ этэбин. Аҥардас наһаа туох этэй, били ап-хомуһун гыммаккабыт эрэ дии, барытыгар наһаа оҕолуу сыһыаннаспаккабыт эрэ. Хэп, ол эрээри олох сапсыйан сабан кэбиспэппит уонна кэбис пакай туһа-тоһо дьон эбиппит дэммэппит. Билиҥҥи наука, билиҥҥи бу уйулҕа үөрэҕин психология таһыма наһаа үрдээтэ, ону таһынан медицина таһыма эмиэ үрдээтэ. Ити барыта тэҥҥэ холбостоҕуна киһи кыһалҕаттан тахсар кыахтара бааллар билигин. Сөп, итини өйдүөххэ наада. Ылыныахха наада, атыттар эмиэ истин. Бэйэҕитигэр итини иһэр. Миэхэ холобура билигин тустарга кэллэхтэринэ мин хайаан даҕаны ыйытабын дьоҥҥут иһэллэр этэ дуо дьон дьоҥҥут туох идэлээхтэр этэй, туох үөрэхтээхтэр этэй диэн. Вероятность үөрэхтээх, идэлээх дьоннордоох дьон киэнэ кыһалҕаттан тахсаллара түргэн. Дьонун үөрэхтээх буоллахтарына, ону таһынан тон хара үлэҕэ үлэлээбэтэх дьоннор диэххэ сөп. Оннук буоллаҕына кыһалҕаттан тахсарга вероятноһа үрдүк. Сөп. Ону таһынан манна таптал наһаа олоххо оруолу оонньуур. Оҕо эрдэххинэ эйигин таптаабыт, эйигин тирэхтээбит дьоннор баар буоллахтарына, эйиэхэ болҕомто уурбут дьон баар буоллаҕына, эмиэ кыһалҕаттан тахсаргар вероятноһа үрдүк. Сөп. Холобура, эһээн дуу, эбээн дуу, эдьиийин дуу, түөтүн дуу, ким эрэ эйиэхэ ордук болҕомто уурбут, эйигин өйөөбүт, эйиэхэ тирэхтээбит буоллаҕа. Онтон олох оннук тирэҕи ылбатах, олох оннук өйөбүлү ылбатах дьоҥҥо биллэн турар ыарахан, но бу психология көмөтүнэн син биир тирэх буоламмыт сатаан тахсабыт ити кыһалҕалартан. Сөп. Миэхэ үксүн холобура бу билигин үөрэхтэринэн да көрдөхпүнэ, туска миэхэ кэлэллэринэн да көрдөхпүнэ, үксүн үөрэҕэ суохтар, хара үлэҕэ сылдьыбыт, ыарахан үлэҕэ сылдьыбыт, сүөһү көрүүтүгэр сылдьыбыт дуу, уборщица дуу, тракторист дуу, кочегар дуу, ол олор оҕолоро, ол олор удьуордара билигин бу уларыйа турар кэмҥэ, бу билигин олох сайдыытыгар охсууну кинилэр ыллылар. Кинилэргэ билигин ыарахан буолла. Тоҕо? Тоҕо диэн үөрэх ылар, утума үөрэх ылар үөрүйэҕэ суох буолан. Итиннэ эмиэ өһүргэммэккэбит эрэ истиэххэйин статистиканы этэбит. Миэхэ бу бэһис сылбын үлэлиһдьэбин, 4 сыл үлэлээтим. Ол тухары итинник кэлбиккэ үксүн кыһалҕалаахтар итирдик кэлэ тураллар. Сөп. Үрдүк үөрэхтээх дуу, туох эрэ бу туохха этэй? Орто звеноҕа сылдьар дуу, уонна дьонноро үөрэхтээх, дьонноро идэлээх дьоннор миэхэ сылдьыылара аҕыйах. Тоҕо тоҕо диэн үөрэхтээх киһи бэйэтэ син биир үөрэтэн, билэн-көрөн кыһалҕаттан тахсар. Сөп. Ол аата киниэхэ тугуй үөрэҕи, билиини ылар дьоҕура, үөрүйэҕэ баар буолан. Миэхэ үксүн ону таһынан кэлэллэр салайааччылар. Тоҕо тоҕо диэн салайыы үөрүйэҕэ суох буолан, билигин салайыыга таххан баран, салайааччы эппиэтинэһин сатаан сүкпэккэ, ону ыарырҕатан. Сөп. Онно тостон, онно самнарыллан, онно хайаабыт дьоннор олор кэлэллэр. Ол иһин икки кырай дии. Биирэ аһары төттөрү били олох кыһалҕаҕа оҕо эрдэҕиттэн дьону арыгылаан таһырдьа үүрбүт, хайаабыт дьоннор иккиһинэн буллаҕына саҥа бу инники олох лидер буолар эппиэтинэһи сүгэ сылдьар дьоннор. Оттон орто сүһүөх улаханнык кэлбэт. Ити баар. Так, народнай бааттары кэргэним эмп уонна баат, бэйэбэр аралдьыйыы быһыытынан эйиэхэ өйөнүү, эм көмөтүнэн сфера деятельности уларыппытым, эм баан иһэн балыыһаҕа саас күһүн көрдөрөбүн, доруобуйа быдан тубуста, сынньалаҥнык витамин көмөтүнэн больничный ылан эмтэнии, эм баттары иһэбин, сыһыаҥҥа буоллаҕым бэйэбин истэммин кыана туттабын, ис эйгэбин истэ сатыыбын. Сөп, Елена Дмитриевна, YouTube көрөбүн, сыыһа саҥарыам диэн кэпсэппэппин, соҕотохсуйуу бу наһаа ыарахан баттаһып, биикэм сыыһа аҥарыам диэн тылгын кэтэнэ сылдьыы, эмтэнии, санаторий, сүһүөх, тобук дьаабы, медитация истэбин, нейрографика дьарыктанабын, олох үчүгэй. Эт-сиэн доруобуйа өттүгэр массаж сылдьыбытым, уйулҕа өттүнэн доруобуйабын көннөрүөхпүн баҕарабын. Сөп, Владимир, бэйэ сыыһабын анализтаан көннөрүү, бэйэбин тапталынан сыһыан блоктарбын кытта үлэлэһии, духовность, удьуорга бар, онтон иһэ сылдьан баран тохтообут киһи баар буоллаҕына карма көммөт дуо? Карма, карма диэн хамсаныы, хамсаныы көнөр. Аха. Дьоммут олох испэттэр этэ, оннооҕор Саҥа дьылга суох компот иһэбит, не мое табу. Азартнай оонньуу диэтин ити ровно миэхэ сыһыаннааҕын в точку эмискэ байыахпын баҕарабын диэн миэхэ отой мания күн аайы лотерея ылабын, аж эмискэ байан улахан уларыйыыны илэ оҥорон көрөбүн, онтон отой ылан бырахпаппын. Оннук. Ити тарда турар удьуор киэнэ бэйэбитинээҕэр күүстээх. Ол иһин кимиэхэ удьуорга баар оҕолоргутун, бэйэҕитин олох итини уже в зоне риска баарбын диэн көрүнэ сылдьытсэп. Ити биирэ салгыы. Төрөппүт буоларга үөрэнэн анал права ылар наада дуо диэммин. Бүгүн ити видео уһулбутум. Төрөппүт буоларга төрөппүт диэн эмиэ эппиэтинэс батта сүрдээх улахан эппиэтинэс. Ол иһин манна эмиэ эппиэтинэс буоларын быһыытынан содул оҥоһулларын быһыытынан сыалай киһи олоҕун оҕолор олохторун дии сыалай бу дьоннор онтон инники кэскилбит буолла олор олохторун киһи бу бэйэтэ сыыһа алҕас билиитэ суох буолан ата осознанно даҕаны соруйан да оҥорор төрөппүттэр бааллар. Соруйан сахсыйар, таһырдьа быраҕар, дии кыһыыларын-абаларын оҕолорунан таһаарар, саайтылыыр. Ол эрээри неосознаннайдар бырыһыаннара элбэх. Батта бэйэн да билбэккэҕин уруок ааҕаларгын хаһыытаабыккын өйдөөбөккө хаалаҕын, илиин баран хаалбытын кэтэххэ хаайбыккын өйдөөбөккө буолан хаалаҕын. Батта өссө маннык кымаахтыыр игин төрөппүттэр бааллар. Били дьээбэлэнэн, хайаан оҕонон оонньоон. Хеп. Ол иһин бу маннык туох наада дуо диэммин. Мин санаабар олох наада. Бу манныгы билигин туруорсуохха наада, манныгы киллэриэххэ наада. Онтон уже чопчулаан хайдах туох буолар то уже туга булла. Диһэп иһигэр уже киирдэххэ. А так мин санаабар бу маннык сиэннэри иитиигэ туһалаах буолуо диэн истэ киирдим. Сөбүлэһэр буоллаххытына плюста туруорун. Бу маннык анал права ылар наада дуо диэҥҥэ. Ордук эр дьоҥҥо. Бат эр дьон холоро бултуу баралларыгар ити охот билиэттэригэр туох бөҕөтө ылаллар дии, көҥүл бөҕөтө ылаллар, массыына ыытарга көҥүл ылыы. Эмиэ бу маннык курдук тоҕо оҕону иитиигэ суоҕуй диэҥҥэ. Оннук баар эбитэ буоллар, билигин итинник эмиэ ирдэбил киирэр эбитэ буоллар, кыһалҕалаах дьылҕалаах эрэйи-муҥу көрбүт, доруобуйата кэһиллибит оҕо быдан оннук дьон уонна быдан ачча этилэр. Көлүөнэ быдан оһуо этэ. Сеп ити эволюция тугунан аныгыскы көлүөнэ быдан оһуо этэ. Билиҥҥи холобура оҕолорбутугар кимиэхэ подросток оҕолордоохтор игин эмиэ билигин кыһалҕа бөҕөтүн көрө сылдьар буолуохтааххыт батта. Мин биэс оҕолоох ийэбин бары аһары араас майгылаахтар бары тус-туспа ыал оҕолорун курдуктар. Оннук, Алена. Аха. Гиперопекалыы төрөппүттэр наһаа элбэх. Сиэннэри иитиигэ туһалаах буолуо диэн истэ киирдим. Аха. Вот. Ким төрөппүт буоларын билбэтий холобура төрөппүт тугу гыныахтааҕын. Бастаан төрөппүт буоларга кимиэхэ маннык туох кэлбитэй эбиэ уолуйуу а хайыыбыный дальше диэн. Дии. Төрөппүт буоларга үөрэммэппит батта. Бэйэбит дьоммут киэнин ону автоматически үтүктэ сылдьабыт. Бу сөп буолуо диэн. Аллахай эппиэтинэсэ ужас буолуор дылы. Оннук. Батта аны оҕо бэйэтэ этэргэ дылы ол хоонньоспуккуттан үөскээн хаалар. Чисто биологически. Инньэ гынан оттон баҕар баҕарыма хайыахха наада. Мин холобура бу уолум киэнэ Мин уолбун иитэ ыллаҕым дии. Иитэ ылбыт оҕо буолан, оҕону иитэ ылыан иннинэ школа родителей диэн бараҕын. Школа приемных родителей диэн. Ол оннугу холобура бараммын 2 ый устата школа приемных родителей хас өрөбүл аайы, ол аата 8 өрөбүл устата үөрэнэммин, экзамен туттараммын, онтон ити опекунствоҕа бараммын онно оҕо иитэ ылбытым. Эп, эмиэ ол оннук курдук төрөппүттэргэ эмиэ бу маннык курс баар эбитэ буолларбат да, оччоҕуна быдан оҕоҕо харыстабыллаахтык, оҕону атыннык уонна төлкөлөөн, тирэхтээн иитиэтибит диэн. Эп, тоҕо итини этэбиний диэҥҥэ, биһиэхэ бу сахаларга холобура бу хаартысканы көрөҕүт. Бу маннык дьиэ кэргэҥҥэ традициялаах, үгэстээх, бэйэни көрүнэр даҕаны, оҕону үөрэхтиир даҕаны, оҕо саҥатын, иҥэтин, туттарын, хаптарын, сатабылын, талаанын, хайдах бэйэтин харыстанарын, утуйарын, режимниир, дисциплинэлиир, ол оннук үгэс кырдьыга эттэххэ, сахаларга биһиэхэ аҕыйах. Бэйэтин көрүнэргэ, бу спордунан дьарыктанарга эн үгэһэ баар, эминэн эмтэнии үгэһэ. Онтон хассыа аайы туран хэрээккэ оҥоруу, эти-сиини чэбдигирдии, бу араас обливаниены оҥостуу, суунуу, хаатар кыратык эти-сиини хамсатан, хаамыы, билигин холобура бары массыынаҕа олорон хааллыбыт, бары массыынанан сылдьабыт, инньэ гынан хаамыы киэнэ төрүт суох, олох кыччаан хаалла, атахтар бары олох бэдьэйэн хааллылар, киһи иһэ улаатан, этэргэ дылы ынайан таххыбат да хаампакка олоруу. Бу маннык дьиэ кэргэн үгэһэ аҕыйах. Ким маннык туохтардааҕый, төрүттэрдээҕий? Суох. Биһиэхэ үксүбүт киэнэ бу маннык. Хайда эрэ гынан ас-таҥас булбут киһи бу өссө арыый бэтэрээ ыаллар олороллор дии эмдэ-хэмдэ кэм таҥастаах-хаптаах наһаа тириини кэтэн олорор буолбатахтар кэм этэрбэстээх игин олох кумалаан буолбатах орто сэниэ ыаллар. Үксүбүт биһиги бу баара-суоҕа биир үйэ анараа өттүгэр бу маннык олорбуппут. Уонна биһиэхэ наһаа күүскэ түргэн баайдык сайдыы тиийэн кэллэ сахаларга. Ол иһин биһиги үгэстэрбит, үгэстэр була көлүөнэнэн уларыйаллар. Үгэстэрбит уларыйбакка хааллар, туттар малбыт-саппыт уларыйда. Бу билигин холобура камера, араас интернет бөҕөтө. Онтон саҥарар саҥабыт, дьиэ иһинээҕи кэпсэтэр тылларбыт, оҕону иитэрбит бэйэтэ уруккутунан хаалан хаалла. Оннук сөбүлэһэҕин? Наар праваларын эрэ биллэр сатааһыҥҥа эрэ үөрэтэбит. Оҕону иитии туһунан улахан кылаас оҕолоругар оскуола программатыгар киириэн сөп буолуо. Булгуччу үөрэхтээһин оскуолаҕа эрэ баар уонна курстар баар буолуохтар этэ. Оннук. Хэп оҕолору эрдэттэн бу төрөппүт буолар диэн ити эппиэтинэһигэр итиннэ төрөппүт барытын систематически үөрэтии наада диэн. Хэп билиҥҥи кэмҥэ оҕоҕо эппиэтинэс туһунан иитии суох дии саныыбын. Оннук. Сөп. Аһа, оннук. Вот, ол иһин биһиэхэ бу үгэс суох буолар. Аһа, бу маннык үгэстэр кэлэ тураллар. Аны туох үгэһэ баарый, били сэбиэскэй кэмҥэ барыта дьиэ кэргэн, төрөппүттэр үлэҕэ наар көлүллэ сылдьар буоланнар, оҕону оҕо ииппит үгэһэ. Улахан оҕо, ыал улахан оҕото атын оҕотун барытын сүкпүт үгэһэ дии. Онно кэлин тугуй сылайан оҕолорун бу бииргэ төрөөбүттэрин көрүөн да баҕарбат буолуон сөп, эбэтэр бэйэтэ ыал буолбатах буолуон сөп, эбэтэр бу сүгэһэргэр баттатан, сатаан уйбакка, миэхэ холобура бу ааспыкка тус консультация кэлэн барбыта. Ыал улахан оҕото 2 саастаах оҕо 1 саастаах оҕону көрөн. Ол сүгэһэрэ билиҥҥэ дылы киниэхэ кут бааһа буолан, олох олоро сылдьар. Ол отугутуттан босхолообуппут, ол онтон чэпчээн барбыта. Ити барыта киһи этигэр-сиинигэр наһаа көстөр ити туһунан кэпсэтиэхпит билигин сөп. Ол иһин билигин сахаларга киэҥник тарҕаммыт оҕону иитии үөрүйэхтэрэ ханныктарый диэн. Билигин бу араас улуустартан киирэн олоробут Саха сирин тилэһийэ. Ол эрээри үксүгэр барыбытыгар бу маннык баар. Билигин плюстарда туруоран иһин. Эн оҕоҕун төһө майгыннатан иитэҕиний? Төһө оҕолоргун иитэргэр уонна эйиигин эмиэ иитэллэригэр маны төһө туттубуттарай майгыннатыы. Холобура, аҕатын курдук оҕо, ийэтин курдук оҕо, уол курдук, кыыс курдук баар да кимиэхэ плюста туруор баар буоллаҕына. Бу мин билигин алҕастары этэбин, бу алҕастары оҥоруман диэммин. Бу холобура майгыннатыы кэтэҕэр туох турарый диэн. Бу маннык майгынната иитиллибит оҕо бэйэтин кытары буолбакка атын киһини кытары майгынната иитиллибит. Вроде бы безобидный батта аҕатын курдук оҕо. Киһи манна өһүргэнэр, киһи манна туох кута чэйиитин ылыаҕай диэн дии. Ол эрэн билигин өйдөөн кэбиһэбит. Бу манныгы билбит оҕо бэйэтин иһигэр кыбыстыы олорор. Бу манныгы билбит оҕо бэйэтин иһигэр буруйданыы олорор. Мин хайдахпын эрэ быһылаах диэн. Мин бэйэм курдук буолбатахпын, мин аҕам курдукпун. Мин бэйэм курдук буолбатахпын, мин ийэм курдукпун. Хайдахпын эрэ быһылаах. Атыммын. Инньэ гынан маннык атыммын дэммит оҕо куруук тугуй атын дьонтон тутулуктаах курдук сылдьар. Кимиэхэ маннык баарый? Бу манныгы майгыннатыыны истибит оҕо иһигэр фоново тохтообокко кыбыстыы олоро сылдьар. Кыбыстыы була киһини тугуй куруук хааччахтаан кэбиһэр, тутан кэбиһэр. Иһигэр наһаа улахан кыбыстыылаах киһи салҕыы сатаан сайдыбат. Сайдыыта тохтоон хаалар. Оҥоруохча оҥорбот, барыахча барбат, биикэм тутулуктаах сылдьар курдук. Салҕыы, дьаһайыы, ирдээһин, мөҕүү, буруйдааһын. Кимиэхэ баарый бу маннык? Бу балары хатылааман диэн биэрэбин. Дьаһайыы, ирдээһин, мөҕүү, буруйдааһын. Дьаһайыынан эрэ кэпсэтии. Иһиккин сууй, уроккун аах, оҕолоргун көр, кыыскын госуокка олот. Эбэтэр ирдээһин. Биэскэ кэлэҕин. Тоҕо сэттэҕэ кэлбэтин. Килиэпкин ылбытын да, тоҕо үһү эрэ ыллын, тоҕо биэһи ылбатын. Аны мөҕүү. Иһиккин кирдээх гына уһуйбуккун. Баттаххын тараамматаххын. Дьэ, онтон үлэҕэ сылайан кэлэн баран, дьиэ аҕатын хомуйбатаххыт диэн баран бүүс-бүтүннүү барытын оҕолорунан таһаарыы. Уонна буруйдааһын. Эн Ёшка хойутааҥҥын, эн өйдөппөккөҕүн, барыта тугуй? Эппиэтинэһи ылан сүктэрэн кэбиһии. Бу содула тугуй диэн. Бу кэнниттэн эһиги оҕолоргут сабыллан хаалыахтара, эһигини кытары кэпсэтиэхтэрин баҕарыахтарын суоҕа, тугу да үллэстиэхтэрин баҕарбаттар, сыыһаларын, алҕастарын аны сыыһаны алҕаһы көҥүллээбэт буолаҥҥын, сыыһаны алҕаһы оҥорортон наһаа куттаналлар, инньэ гынан самостоятельнай оһох буолар. Эн этиитэ суох тугу даҕаны хамсамматтар. Маама дуу, паапа дуу, эһээ дуу, эбээ дуу кэлэн дьаһайарын кэтэһэн бара олороллор. Онто кэлэн бараҥыт, тугуй бу маама үлэтиттэн кэлиэ дыла ас астаабакка олороҕут дуо диэн. Өссө эмиэ эбии дьапталҕалаан мөҕөн биэри. И так кэтэһэ олордохторуна кэлэн дьаһайыы диэн. Кимиэхэ манныгый? Ким билигин бэйэтин оҕолоругар манныгы эмиэ тутта сылдьарый? Тас көрүҥүн этээччим аҕаҥ курдук моһуоннааххын диэн. Майгыннаппаппын тэҥник иитэ сатыыбын. Үчүгэй буола сатааман билигин. Хэп миэхэ хайааман просто баарынан. Биһиги баары билиннэхпитинэ эрэ уларытар кыахтаахпыт. Ирдэбил кытаанаҕа буолуо. Үчүгэйи майгыннатыахха син дуу, онтон киэн туттан игин бырыһыанын кыччатын. Бэйэлэрин, бэйэлэрин. Кини сыалай личность, сыалай биир киһи. Бу эмиэ туһунан киһи. Хэп, эн харыйаны тиити кытары майгыннаппаккын батта. Мгм. Оо, харыйа иннэлэрэ тиит киэнин курдук, тиит мутукчатын курдук, ол эрээри кытаанах. Наар мин сирэйбин харахпын маныыллар этэ. Буот, буот, буот дьаһайыы ирдээһин, мөҕүү буруйдааһын кэнниттэн сирэйгин маныахтара. Ирдээһин манабыл биһиккин ону гын маны оҥор диибит. Ийэм дьаһайар этэ, мин эмиэ эбит. Буот, этэбин дии үөрүйэх тугуй? Ханнык үөрүйэҕий? Буот, маннык үөрүйэх. Бу дьоннор тугуй оҕолорун биир эмэтэ таптал тылы хаҥарбыттара буолуо да, сымнаҕас тылы хаҥарбыттара буолуо да. Баар көстүүргүн тат, ха, маха, туотай, маҕаачыйаны үүр. Барыта тугуй? Оҕо хаамай бүтэһик кулут курдук. Дии. Охсуу, тэбии, саайыы, хаһыы. Ити билиҥҥэ дылы баар. Оннук батта. Сир оҕону бэйэ бас билиитэ курдук санааһын. Мин оҕом, мин төрөппүтүм, мин дьаһайабын. Оҕону туһунан личность курдук көрүү суох. Ону таһынан оҕо диэн, кута диэн, бу айыылартан кэлэр диэн эмиэ туһунан көрүү суох. Бэйэм бас билиим курдук. Олох төрөппүтүм, бэйэм сыччыйымбыттан таххыбыта бэйэм бас билэбин. Бэйэм оҥорбут оҕом тугу да дьаабылыым. Саайыым, тэбиим, кырбыым, бэйэм билэбин. Тугу эрэ сатаабата хабдаҕаһына. Батта. Салҕыы оҕону саба баттыыр тыллары этии сабыылаах этиилэри оҥоруу диэн. Саба баттыыр тыллары этии сабыылаах этиилэри оҥоруу диэн оҕото тугуй диэн. Салҕыы тугу эрэ оҥороругар туох суох. Дьэ маннык диэн холобура хаамай боростуой туох. Уу боҕуохтоору гынна. Түс охтор буолла диэн. Тугуй сабыылаах эн кинини тугуй болҕомтотун охторго хайаатын. Дьэ онно манна охтоору диэн буолар. Дии автоматически эмиэ тугуй уруук эйигин эмиэ инньэ диэбиттэрэ билигин эн эмиэ оҕолоргун автоматически инньэ диэлэр оҕон на дворе тугуй 2025 сыл һин биир 100 сыл анараа өттүгэр 200 сыл анараа өттүгэр 2 үйэ анараа өттүгэр былыр үйэ хайдах саҥарбыттарын үүт-үкчү оннук түһэрэ олоробут батта онтон аһаҕас этии диэн тугуй диэн эн киниэхэ тугу гынарын өйдөөн истин быһааран биэрин хэп ол аата тугуй диэн охторун буолбакка атаххын итиннэ уур үктэн уже кутталынан буолбакка харыстаан этии тапталынан сабыылаах этии уратыта диэн тугуй эн кутталынан этэҕин куттал өттүттэн харысхал өттүттэн буолбакка онтон аһаҕас этиим таптал өттүттэн харыстаан этии иһиллэрэ хайдаҕый атаххын уур итиннэ диэн этэн биэрэҕин көрдөрөн биэрэҕин эбэтэр уу охтор буолла чэ оҕунна оҕунна чэ кытаат кэһэй кэтэххин тоҕо түс хибилиин илиитин атаҕын тоһутар буолла ыһы хайдаҕый ити өттүттэн оҕоҥ хайа өттүгэр сайдыаҕай ол иһин тыл күүһэ диэн баар Хэп тылы сөпкө туттуу этиини сөпкө оҥоруу искэр баар чувстволаргын сөпкө тылга оҥорон таһаарыы тириэрдии Салгыы хааччахтааһын уонна ол кэннэ альтернативатын эппэт буолуу, бобуу, хаайыы, тохтотуу ити эмиэ итиннэ сылдьар сөп. Туох хааччахтаан баран эп туох диэний? Телефону көрүмэ хааччахтаатын батта. Уонна онтон телефону көрүмэ диэн баран салгыы альтернативатын эппэккин ити оннугар кини сэниэтин, энергиятын, бириэмэтин дьоҕурун ханна гынарын эппэтин. Просто модьуйдун, тохтоттун эрэ. Илиитин атаҕын баайдын эрэ. Бүттэ. Мгм. Салҕыы. Манна альтернативатын этии туох буолуо? Телефоҥҥун уур, таһырдьа таххаҥҥын оонньоо. Холобура. Дии. Телефоҥҥун уур, кэл кэпсэтиэх. Сөп. Ол иһин тыл күүһэ. Ханнык тылы тылынан дьоҥҥутун, оҕолоргутун кытары кэпсэтии киэнэ ити иһдьэр. Ол иһин бу маннык наһаа хааччаҕынан иитиллибит дьоннор олох наһаа биллэллэр, барытыттан олох тохтуу сылдьаллар уонна истэригэр бу хааччахтара олоро сылдьар буолан сатаан салгыы хамсаныы суох, толкуй суох, бэйэни чувствуйдааһын суох, эти-сиини чувствуйдааһын суох. Ити барыта бу Кут эчэйиитигэр, кут хааччаҕар ол отокото олорон хаалар. Бу маны кытары мин үлэлиибин, бу балартан мин босхолуубун. Иитии алҕастан ону көннөрөбүн. Саҥаттан төрөппүт буолуу да. Сыыһа иитиилэри олору көннөрөн биэрэбин. Ким эрэ киэнэ бырыһыана кыра буолуо, кимиэнэ эрэ улахан буолуо. Уонна өссө маннык баар. Туораттан сэрэйэн көрөн быһаарыы. Бэйэ уопутунан түмүк оҥоруу, уорбалааһын, сэнээһин, сыана туруоруу, мөлтөҕүн хасыһыы, сыыһатын ыйыы, атын оҕону, бэйэни, атын киһини, аймаҕын, бииргэ төрөөбүтүн кытта тэҥнээһин уонна дьэ дьарылы киирии. Акаары быһылаах диэн. Дии. Билэр күөлүм балыга. Ээ, кини диэхтээ. Оо, бараххан. Мгм. Явно кини уорбут буолуохтаах. Дьэ, уорбалыыры баҕас сатыыбыт. Батта. Хоруйан хойутаабыт буолуохтааххын. Киһи эппитин үрдүнэн утуйа сыппыта. Диэн бэйэн уопуккунан тугуй? Оҕоҕун уорбалаатын, кинини бу куһаҕан киһи оҥордун, утуйа сыппыт киһи гына дии. Аны сыана туруору баар дьэ. Ой, наһаа үчүгэй. Мгм. Дьэ сыаналыыры олох сатыыбыт. Мөлтөҕүн хасыһыы. Батта. Сыыһатын-халтытын дьэ. Пый, манна кэлэ сатаабаккын да. Акаары биккин батта, долбай. Баччааҥҥы маны билбэккин. Мин эн сааскар итини хатыыр этим, маны хатыыр этим, крутяк этим. Батта эн кэлэн па. Вообще. Сүөһү биккин дии. Мгм. Э, Убайын эн сааскар баччаларга спартакиаданы кыайар этэ. Эн буоллаҕына, мэлисээй. Аха. Куруук ким эрэ кытары тэҥнээн баран ол тэҥнээһинэ кини туһатыгар буолбакка, атын киһи туһатыгар дии, атын киһи кыайыылаах гына. Вот ити бу балар түмүктэригэр онтон киһи дьэ барыта ити арыгыһыт буолар, табахсыт буолар, уойуу. Билигин ити уулуссаҕа табахтыы, арыгылыы сылдьар дьоннор барыта бу маннык бу иитии содуллара сылдьаллар. Бу үөрүйэхтэр баар буолар. Бу үөрүйэхтэр киэҥник тарҕаммыт буолар. Сир итинник бары туттар тылбыт дии. Төһө инникпитий? Вот, да бары туттар тылбыт. Ол иһин тугуй? Уулуссаҕа төһө элбэх табахсытый? Төһө элбэх киһи балыһаҕа сылдьарый? Төһө элбэх киһи дьиэтигэр охсуһа итиһэ олороруй? Бытовой алкоголизм төһө элбэҕий? Төһө элбэх дьахтар арыгылыы сылдьарый? Төһө сахалар эдэр ыччаттарбыт таҕыстыларый? Жарницкого уулуссаҕа төһө бэйэбит сахалар тугу эрэ оҥордубут, туттубут, айдыбыт да суох. Барыта бу атын омуктар киэннэринэн, атын дойдулар киэннэринэн туһана олоробут. Ону даҕаны сатаан сатаабаппыт. Хайдах туһанары ис тугун билбэппит. Кинилэр оҥорон таһаараллар, биһи өссө үчүгэйдик ону хасыһан да билбэппит. Телефоммут туох-туох функциялааҕын билбэппит, хайдах туттарбытын билбэппит, соцсеттэр функцияларын сатаабаппыт. Онно иэстэн иэскэ кредиккэ оннук олоробут. Төһө баҕарар этэргэ ылы кулгаахпытыгар лапса ииллэхтэрэ барытыгар итэҕэйэн бара олоробут. Вот бу мантан саҕаланар. Иитииттэн, дьиэ кэргэн иһиттэн. Ханнык тылларынан дьиэ кэргэн иһигэр саҥара сылдьарбытыттан ол онтон саҕаланар. Салҕыы, чувство туһунан кэпсэтии быһаарыы суох ис эйгэни төрүт тыыппаппыт диэһигэр. Батта. Тоҕо хомойбутун ыйыта да барбаппыт. Чэ, тугу ону мин ону маны ытаабыта буола тураҕын. Ытаан бүт. Сыҥсыйыма. Эбэтэр ытыы турар оҕону чэ кээ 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 кэмпиэт биэриэҕим. Маама кэмпиэт биэриэҕэ. Кээ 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 кээ. Ситэри таппакка эмиэ тохтотон кэбиһии. Эмиэ биир кыраайа буолан хаалар. Хэп. Тоҕо хомойдун, тоҕо куттанып, ээ куттаҕас быһыылаах. Аата сүрүн мин оҕом куттаҕас эбит батта дии. Аха, өссө өһөс эрэ дьэ. Өсөһө тур, билигин уоскун быһа эрийиэҕим. Өһөспүтэ буола тураргын. Бар киэр бар, таҕыс дьиэ иһиттэн. Миэхэ манна өһөспүт мунньаҥнаабыт сирэйгин көрдөрүмэ диэн. Бу иһигэр ханнык эмоцияны чувствуйдуурун, тоҕо кини өһөспүтүн, тоҕо кини хомойбутун, тоҕо туохтан ытаабытын ыйыталаһыы суох. Биһи сахалар тоҥуй омукпут, онон дьэ киэҥ туттуу, сыллааһын, куустуһуу һуох. Олох оҕо бэйэтэ бэйэтигэр чороҥ соҕотох улаатыахтаах. Иһигэр туох да буоллун. Кини бастакытын баҕар оскуолаҕа барарыттан долгуйбута буолуо, кинини баҕар учуутала мөхпүтэ буолуо, ону соһуйбута буолуо. Манна тус бу үлэлэргэ арааһынай ситуациялар буолаллар. Ол онно бу ситэ таххыбатах чувстволара кими да кытары хатаан ис санааларын үллэстибэтэх буолан, үллэстэлэрин куттанар буолан. Инньэ диэтэхпинэ, миигин мөҕүөхтэрэ диэн, ээ, эбэтэр болҕомто ууруохтара оҕо иһин бит ким да наадыйбат, аахайбат, хаһан даҕаны ыйыппаттар. Наар сорукка сылдьыбытым, наар ийэм баҕатынан олорбутум олоҕу. Вообще мин санаабын хаһан даҕаны учуокка ылбатахтара диэн. Кини сөбүлүүр аһын да, сөбүлүүр таҥаһын да, сөбүлүүр оонньуурун да ким даҕаны ыйыппатах. Эбэтэр була аһары барыы. Барыта оҕо баҕарбытынан. Оҕону эмиэ арамкалааһын эмиэ баар. Аһары барытын кини баҕарбытынан буолбакка, ол эрэн быһааран арамкалааһын. Эбит барытын эбэтэр маннык гыныба. Ааспыкка мин маҕаһыыҥҥа аҕата турар кыыһынаан ону кыыһа шоколад ылар. Ону аҕата бастаан нет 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 ылбаппыт шоколад ылбаппыт сох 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 диэтим. Онтон кыыһа били муймаҥныыр. Ону чэ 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 ыл чэ ыл. Эн суох диир буоллахха ситэри суох диэ. Уонна быһаар тоҕо суоҕун. Эбэтэр сөбүлэһэр буоллаххына, ситэри сөбүлэс бастакыттан оҕону итинниккэ тириэрдибэккэ эрэ. Кэлин бу кыыс хайдах буолуоҕай? Төһө баҕарар эрийэн-буруйан хайыахпын сөбүй? Аҕатын кэлин ытыктаабат буолуоҕа, хаппырыстыыр буолуоҕа, барытын хаппырыстаан ыларын билиэҕэ, онно оннук тэбиэлэнэ сытыаҕа. Бэйэбит иитэн таһаарабыт ээ. Хайдах киһи буолалларын. Батта. Сеп. Ол иһин мин ити соцсеттербэр эмиэ хаһан эрэ итини таһааран турабын. Оҕо ньиэрбэтин алдьатыман диэн. Эрдэттэн хатаан аккаастаабат буоллахха эрдэттэн оҕоҕо ылан биэр. Ньиэрбэтин алдьаппаккаҕын эрэ суох диэн хайаабаккаҕын эрэ. Кэлин онтон итигэтэ улаатан иһиэҕэ эн суоххун олох талбыт хайыаҕа. Ханна да барбаккан, түүннэри барбаккан дии санааҕар куоласкын хоното-хоното хаҥарыаҕын киһин ааны хайат быраҕан таххан барыаҕа. Тоҕо тоҕо диэн оҕо эрдэҕинэ бу маннык уже эн киниэхэ тугуй? Бэйэн хатаан эппит тылгын тутуспаккын отукаҕын уже көрдөрдүн батта Аха, бэйэтин бэйэтин этин-сиинин бэйэтин чувствотын иһиллэтэ үөрэппэккин ол иһин. Эп? Мгм. Сылайдын дуо? Сылайбытын хадан биллэрий? Мгм. Билигин тугу чувствуйдугунуй? Бу киинэ кэнниттэн тугу чувствуйдаатым? Опсанан чувство туһунан кэпсэтии буолбат да биһиэхэ сахаларга. Аха. Биһиэхэ больше кэпсэттэхпитинэ эбэтэр санаатын ыйытабын. Тоҕо инньэ дии санаатын, тугу санаатын диэн. Онтон чувство туһунан. Ханнык чувстволар баалларын даҕаны. Онно ол чувстволар кэтэхтэригэр туох турарый? Бу буруйданыы кэннигэр тугуй? Кыбыстыы кэннигэр тугуй? Куттаныы кэннигэр тугуй? Ити туһунан суох. Дьиҥинэ ула биһи барыта чувстволарынан олоробут. Туох баар мөккүһүү, этиһии, кыыһырсыы барыта туохтан таххарый? Чувствоны киһи сыыһа өйдөөһүнүттэн. Хатаан чувствотын истибэт буолуутуттан. Бэйэтин кутталын өйдөөбөккө, холобура, куттаныа, куттанабын диэн оннуга дьэ өрөсөлөһүү гин дии ити таххар. Салҕыы дьон саҥатынан дьон саҥатынан куттааһын, саатыы, кыбыстыыны сайыннарыы, дьон туох эрэ диэҕэ, уур, билигин кэлэн кыыһырыахтара, атын киһинэн куттааһын, милиция кэлиэҕэ, полиция кэлиэҕэ, быраас билигин эйигин адьадьа диэҕэ, дии инньэ гынан тугуй дьонтон тутулуктаах дьону иитэн таһаарабыт сөп атын киһи мнениетыттан тутулуктаах дьону эт-сиин туһунан билии суох буолан сонно куһаҕанын төттөрүтүн соруйан оҥорор диэн уорбалааһын балыйыы эмиэ баар холобура подросток оҕо тугуй билигин хаамай улаатар кэмэ инньэ гынан элбэхтэ утуйар кэмэ ону дьэ дьэ соруйан түүннэри күнү баһа түүнү быһа телефоҥҥа оонньоон бараҥҥын утуйа сытаҕын диэн дьэ кэлэн олох тугуй олох курунан сырбатан туруоруубат да төттөрүтүн соруйан оҥорор курдук, төттөрү соруйан кини утуйа курдук. Оттон дьиҥинэ эт-сиин билигин хаамай гормоннара уһуктар, саамай гормоннара организмҥа үлэ үлэтэ күүһүрэр кэмигэр билигин бу подросток оҕолор хаамай өссө ордук бу билигин саас утуйар кэмнэрэ. Авитаминоз игин ол иһин эти-сиини эмиэ үөрэтин. Эт-сиин туох уратылардааҕый холобура эбэтэр баар холобура кэргэн эр дьоннор кэргэттэрин дии бу холобура беременнай дьахтар майгыта эмиэ уларыйар тоҕо гормональнай туох бөҕөтө уларыйыы бөҕөтө организмыгар бара турар ол ону дьэ кэргэнин сахсыйар акаары дьахтаргын дии дии батта ити эмиэ баар. Ол ону дьэ оҕото тугуй көрөн туран эмиэ итинтэн травма эмиэ ылар. Ити эмиэ иитии алҕастарыгар сылдьар ити эт-сиин туһунан киһи билиитэ тиийбэт буолар. Уопсайынан билии наһаа тиийбэтэ бу олоххо наһаа охсор. Салгыы төрөппүт бэйэтэ оҕо туругар сылдьыыта бэрт быдьаһар оҕотун кытары куттуур, этиһэр, үөхсэр, күнүүлүүр, өһүргэнэр, саҥарбат буолар, күргүйдүүр уонна да атын. Холобура, аата үчүгэйин диэн тыл бар. Аата үчүгэйин киниэхэ ылбыттар. Оҕотугар чупа-чус ылбыттар. Онно тугуй? Маамабыт туу, паапабыт туу, аата үчүгэйин оттон миэхэ. Мгм. Эбэтэр куттаан, оҕотугар куттаан, иһит сууйбатаҕар дуу, уруок аахпатаҕар дуу, кини эрийбитигэр дуу, онно куттаан, маамата уһун күнү быһа кэпсэппэт оҕотун кытары. Эбэтэр тэҥҥэ этиһэ олоруу подросток кыыһын кытары дьэ эн оннуккун эн манныккын диэн тэбис тэҥинэн олох тэҥ саастыылар курдук үөхсүү эн акаарыгын мин акаарыгын дии күнүүлэһии эр дьоннор ордук күнүүлүүллэр бу эмиэ барыта оҕо туругар сылдьыы улааппатах дьоннор киниһэ вот төһөтүн бэйэтигэр буллугутуй төһөтүн ханнык алҕастары оҥоро сылдьар эбиккитий. Кыһалҕа маарыын доруобуйаҕытыгар тахсыбыт кыһалҕа төрүөттэрин. То бу манна барытын эппэтим. Кэм дьэ, самый основнойдарым. Итинник бары туттар тылбыт дии тоҕо инникпити иногда учууталларга баар быһыылаах оҕолорунан таһаары урукку үөрэммит санаатахха СССР саҕана СССР саҕана вообще олох миэлинэн быраҕыллар була оҕону. Олох саайыы инди. Ол иһин миэхэ билигин холобура бу СССР кэмнэнидээҕилэр. СССР кэмнэтээҕилэр кэлэҥҥит дьарыктанын тоҕо-тоҕо диэн бэйэҕит ити кыһалҕаларгытын тикэҕэлэргитин салҕыы эмиэ тириэрдибэт гына. Аха, вот именно мин эмиэ улахан кыыспар инньэ диибин мин сааска диир эбиппин, элбэхпит, ити сэнээһин дьэ баар да баар. Билигин наоборот учууталынан таһаараллар, даже балыйан да хаайыы баар быһыыта учууталларга эмиэ сэнээһин баар, хаһан баҕарар тэҥнээһин киһини умсатардар, өрөһүннэрэр, өһүргэтэр, айкуу мин төһөлөөх эрэйдэммиппиний, хата диалогунан сэрэйэн примерно о чем идет речь курдук буолла, сүтэн хаалар, буотта суох да суох дииртэн хайдах ыган таһааран кэпсэтиэххэ сөбүй, оо баар холодильниктан бэлэм сиэбэттэр, ол баар кэтэһэллэр. Мин школьница кыыстаахпын подросток онтукайым ыбылы сөбүлээбэтэҕин биллэриэр буолан арыый да курдук балаһыанньа үөскүөхчэ. Онтон мин аһара свободнайдык иитиллибитим, бэйэм тугу баҕарарбынан ол хайдах эбитэ буолла. Аһа, наһаа свободнай иитии эмиэ кыһалҕалаах соҕус буолар. Киһи наһаа атын киһи границатын чувствуйдаабат холобура дии. Бу кыһыны быһа арааһынай буолан ааста, хата тэҥҥэ сиэннэри паапаҕар бар, анарааҥҥы маамаҕар бар диэн баар ээ. Ах, так. Үөрэҕэ суох төрөппүт билбэтэ элбэх буоллаҕа. Тобуот ол иһин билигин бу үөрэхтэри манна эппиэтинэһи ол иһин үөрэҕэ суох төрөппүккэ эппиэтинэһи сүктэрэн кинини эмиэ буруйдуу буолбаккабыт. Билигин аныгы кэм, аныгы кэм бу билигин холобура телефонунан истэ олороҕут, үөрэхтэр, билиилэр, кинигэлэр араас сүрдээх элбэх кэмэ. Ол иһин эппиэтинэһи билигин уже бэйэҕэ ылан маны көннөрөргө батта көнүөн сөп. Сөп. Мин наар хоскутун хомуйун, уруоккутун оҥорун уонна бүттэ аһаатыбыт. Вот. Дьэ, ону таһынан өссө бу маннык кыһалҕаны өссө аҕалар оҕо баарыгар кыыһырсыы, хаһыытаһыы, ордук хаһыытаһыы. Оҕо Этэ-сиинэ бу кулгааҕын чувствительноһа улахан киһи кэнниттэн наһаа туох чувствительноһа кини наһаа аһары улахан звугу ылынар. Өйдөөн көрбүккүт буолуо, оҕо улаханнык саҥардахха, улахан тыастан игин сонно тута олох маннык буолар. Кини билигин этэ-сиинэ итини улахан тыаһы сатаан уйбат. Ол иһин маннык кулгаахтарын иҥин сапталлар итини өйдөөн көрбүккүт буолуо сөп. Ол иһин оҕо баарыгар улахан саҥа, улахан тыас, бу хаһыытаһыы эмиэ оҕо уйулҕатыгар охсууну аҕалар. Ол түмүгэр онтон кэлин бу улахан хаһыыртан эрэйдэммит оҕолор кэлин ити төбө ыарыыта, мигрень игин итилэрин сылдьаллар. Хэп сүрэх баастаах буолаллар. Ол иһин ааттыын сүрэх бааһа диэн. Мин бу уйулҕа баастарын эмтиирбэр сүрэх баастарын эмтиибин. Салҕыы таһырдьа бырахсыы, күүһүлээһин, тыытыы аҥардас өссө эр киһи бу кыра оҕону баҕарбыт хараҕынан даҕаны көрдөҕүнэ бу уже психологическая травма, уже кини кутугар эчэйии киирдэ. Ол иһин кыргыттаргытыгар итэҕэйин, хайдах эрэ миигин көрдө диэн. Ити баар отчимнары кытары, ити баар улахан убайдары кытары, бу миэхэ холобура инцест тематыгар, дьиэ кэргэн иһигэр, бу сексуальнай насилие темата наһаа улахан арыгы кэнниттэн иккис миэстэҕэ турар. Ол иһин билигин өссө төгүл этэбин бу саас, саас кыргыттаргытын харыстаан, итэҕэйин кыргыттаргытыгар. Бэйэн сыстаҥнаабытым буолуо, бэйэн сыбыс-сымыйанан ол хайаабытым буолуо диэбэккэбит. Эр киһи һин биир айылҕата кыайар саас. Бэйэтэ баҕарбатаҕына даҕаны айылҕата уһуктан кэлэр. Айылҕа торо этэргэ дылы хабаҕырбыт киһи курдук хатаан утары барбаккын эн хабаҕыран бараҥҥын ииккин тута сылдьыбаккын дии ол оннук курдук. Сөп. Ол иһин салҕыы төрөппүт эрдэ олохтон барыыта эмиэ бу охсор киһиэхэ. Манна бу кэмҥэ оҕоҕо үчүгэйдик быһааран, кэпсэтэн, кини ыарыытын ылынан, оҕонон оонньооһун баар. Батта оҕонон оонньооһун куттаабыта буолан, ол иһин урук даҕаны бу эбээлэрбит этэллэр этэ оҕонон оонньоомон диэн. Дии. Уонна манипуляция. Манипуляция сүрдээх элбэх. Оннук туохтаах эп. Тоҕо бу барыта оҕо иитиитигэр наһаа олоххун охсууну ыларый уонна оҕо психикатын тоҕо алдьатарый уонна ол содуллара билигин улахан сааскытыгар билигин бу төрөппүттэргэ билигин бу доруобуйаҕытыгар үпкүтүгэр-харчыгытыгар сыһыаҥҥытыгар эт-сииҥҥэ киһи муна сылдьарыгар барытыгар бу балар охсоллор. Көрүн сүрдээх элбэх фактор батта. Тоҕо манна саамай сүрүнэ диэн оҕо бэйэтигэр оҕо эгоцентрист барытын бэйэтигэр ылынар. Бэйэтин буруйданар. Миигиттэн сылтаан дии саныыр. Холобура төрөппүттэрэ арахсаллар, миигиттэн сылтаан араҕыстылар. Паапа арааһа бу маама миигин таптыырын ону сөбүлээбэккэ барда, мин оччоҕуна куһаҕаммын, маамабын дьоло суох оҥордум, аҕабын кытары араартаатым диэн. Ити курдук толкуйдуур. Оҕо барытын бэйэтигэр буруйу ылынар. Мин куһаҕан буоламмын. Мин куһаҕан буоламмын, мин наһаа элбэҕи көрдүүр буоламмын дьонум кредиккэ киирдилэр. Кини бэйэтиттэн атыннык атын киһини сатаан аналитически атын киһи өттүнэн көрбөт. Кини толкуйа ити курдук. Оҕо бу маннык толкуйа где-то 16, 18 сааһыгар бу маннык толкуйдуур. Бэйэҕитин эмиэ өйдөөн кэлин эрэ урук эдэр сылдьаҥҥыт хайдах толкуйдуур этигитий? Бу баар эгоцентризм. Билиҥҥэ дылы маннык толкуйдуур улахан дьоннор бааллар. Атын киһи киэни учуоттаабакка, мин медитациялаабыт буоламмын туох эрэ уларыйыы кэллэ, холобура. Элбэх фактортан турар олох. Биир туохтан эрэ буолбатах. Мин тытыту хатарыгы силлээбит буоламмын, ийэм кыыһырбата диэн эмиэ бу маннык холобура оҕо бэйэтин өттүттэн наар көрөр. Сөп. Ким бэйэтигэр итиннии көрдө? Алҕаһым элбэх эбит. Дьэ, аҥардас бу маны билэммит, уларытыылары киллэрэбит. Ханнык баҕарар киһи хомолтото аадырыһынан тиийэр баҕайыта айылҕа сокуона диэн баар. Миигин сосед кыыска тэҥниирэ ийэм куһаҕанын эппинэн-сиимминэн билэн билигин атын дьон оҕобун тэҥнээри гыннахтара сөбүлээбэппин биллэрэбин. Буот, кыыһырсыы наһаа оҕону алдьатар эбит, билигин олох айдаарсыыны аҕалбаппын. Улахан саҥа баар этэ миэхэ, оо дьалҕас да баар эбит көннөрүөххэ баара, буот. Аһа. Билиҥҥи оҕо наһаа наивнайдар, түргэнник хомойоллор эбит, мөҕөн иһэн таптаан кэбиһэр хайдаҕый? Эмиэ биир кыраайтан иккис кыраайга барыман баһааласта эт. Аһа. Уонна бэйэ өттүттэн быһааран, тоҕо мөхпүккүн быһааран, тугу сөбүлээбэтэххин, мин сөбүлээбэтим диэнтэн саҕалаан. Уонна бу тоҕо таптаан эрэргин бэйэҕит чувствоҕыт туһунан этин. Бу мөхпүппүттэн бэйэбин буруйданан эрэбин, ол иһин таптыахпын баҕарабын, көҥүллүүгүн диэн. Оҕону личность курдук кэпсэтин. Бэйэҕит киэнин курдук кэпсэтимэ. Ыһы. Миигин эмиэ тэҥнииллэр этэ, миигин строгайдык ииппиттэрэ төрөппүттэрим. Сөп. Аха. Олох наһаа активнай бүгүн көрөөччүлэргит олус үчүгэй. Аха, наһаа наадалаах үөрэх. Махтал Люба. Аха, мин оҕобун быһылаах дьиэ кэргэммэр сыыстахтарына бэйэм хасыһан барабын. Аха. Аа, Сөп. Улаханнарбытын оннук строгайдык ииппиппит бу кэнники саамай-саамай таптал оҕолоро буолан атаахтыы процеһа ол саамай куһаҕанын билэн эрдэхпит. Сөп. Салҕыы. Оҕо барытыгар итэҕэйэр, көнөтүнэн ылынар. Ордук 5-6 сааһыгар дылы билигин итини өйдөөн эһиги 100% тугу эппиккитигэр барытыгар итэҕэйэр. Халлаан кыһыл дьүһүннээх диэтэххитинэ, оҕо халлааны кыһыл дьүһүннээх гына итэҕэйиэҕэ. Ырытар дьоҕура опыта суох буолан кини барытын губка курдук ылынар. Уонна тем более оҕоҕо ийэ уонна аҕа оруоллара наһаа улахаттар. Бэйэҕитин эмиэ өйдөөн кэлин, оҕо эрдэххитинэ ийэлээх аҕаҕа таҥара курдугун. Кинилэри олох безоговорочно туох даҕаны хаапыла сомнениета суох барытын ылынаҕын. Кини тугу эппитэ барыта сөп. Оннук оҕо итэҕэйэр улахан киһиэхэ. Ол иһин оҕону 5-6 сааһыгар дылы, 7-8 сааһыгар дылы албыннааман. Баарынан этин уонна сүсүүкэйсэ гыммаккаҕыт эрэ кини артикуляцията эрэ сайдыбатах буолан, бу голосовой связкалар эрэ сайдыбатах буолан, ити оҕо курдук саҥарар иһигэр буоллаҕына кута, ийэ кута улахан киһи киэнин курдук. Билигин бэйэҕит 6 уоннаах, 7 уоннаах олорор буоллаххытына, 5 уоннаах, 4 уоннаах, 30-таах олорор буоллаххытына, дууһаҕыт төһө уларыйда? Суох. Син биир искитигэр оннук же оҕолор олороҕут. Ол иһин дууһа уларыйбат, дууһа сааһа суох. Ити ол иһин оҕолоргутун саҥарыаххытын баҕарар буоллаххытына, ынньыҥ-уманньыҥ дии-дии үтүктэ-үтүктэ кыра оҕо сатаан саҥарбатаҕын үтүктэ-үтүктэ саҥарыман киһилии саҥарын. Оччоҕуна кинилэр киһилии саҥарар буолуохтара. Ол дьоҕурдара олохторун устата баар буолуо. Онтон дьэ ити хатаан шепелявый, хайыыр, картавый гынар тылын хатаан ситэ хаҥарбатах оҕолор бу били кыра оҕо курдук саҥарар эмиэ тетялэр, дядялар баар буолааччылар артикуляционнара ситэрэ хайдыбатах. Ити тугуй оҕо эрдэхтэринэ кинилэри оннук үтүктэн улахан киһи оннук кэпсэппит буоллаҕына. Сеп, салҕыы итини өйдөөтүбүт батта оҕо барытын 100% тугу эппиккин ылынан иһэр диэн. Аҕан арыгыһыт диэтэҕинэ оҕон оннук ылыныаҕа. Эп, бу оҕо акаары быһыылаах диэтэҕинэ кини бэйэтин акаарыбын дэниэҕэ. Ол иһин тылгытын баһаалыста итиннэ көрүнүн диэн. Эп, салҕыы күүстээх эмоцияны бэйэтин нервнэй систематын нөҥүө хатаан оҕо аһарар кыаҕа суох. Оҕо нервнэй систиэмэтэ саҥардыы сайда сылдьар. Инньэ гынан, бу 16-18 сааһыгар дылы оҕо сатаан бүүс-бүтүннүү олох ыараханын дуу, олох уустугун дуу, олоххо тахсар бу уларыйыылары дуу сатаан аһардар кыаҕа суох. Кини аһардарар тугуй көмөлөһөрө ытыыр. Туох эрэ стресскэ киирдэҕинэ ытыыр. Оҕо сатаан хараҕа олох таас курдук буолан хаалбыт буоллаҕына, сатаан кэпсэппэт буолбут буоллаҕына, бэйэтин нөҥүө бу санаатын эппэт буолбут буоллаҕына, уже тугуй уйулҕатыгар кэһиллии таххыбыт. Манна уже психолог үлэлиэн наада. Уйулҕаһыт үлэлиэн наада. Аны куһаҕана диэн тугуй диэн, бу оҕо киэннэрэ үлэлэспэтэхтэринэ бүтүн олоҕун устата ити курдук олоро сылдьар, биллэн турар биһиги оҕо сааспыта биир да уйулҕаһыт психолог суох этэ инньэ гынан биһи туох баар кыһалҕабытын барытын сүгэн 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 бу сааспытыгар дылы кэллибит инньэ гынан ким этэ-сиинэ төһө ресурсалааҕынан төһө нервнэй систиэмэтэ онно бу этэ-сиинэ төһө ресурсалааҕынан төһө кыахтааҕынан бу сааска дылы кэллибит ыарыыларбытын кыһалҕаларбытын сүгэн. Үчүгэйэ диэн билигин тугуй бу балартан бу уйулҕаһыттар психологтар баар буолан мантан киһи босхолонор кыахтаах. Оҕо сааска тахсыбыт сыыһалартан алҕастартан бу сүгэһэрдэртэн бу сүрэх баастарыттан бу көхсүгэ сүнньүгэ олоро сылдьартан барытыттан киһи босхолонор кыаҕа баар сир. Ол ону кытары билин үлэлиибит, ол иһин наука итинник сайдан турар. Миэхэ точно кута-чэйиитэ баар дуо диэн хайдах билэбиний диэҥҥэ. Билигин иһиттибит дии, сүбэлэри, хайдах алгыы оҕолору кытары үлэлиири, хайдах иитэри. Кимиэхэ бу билиилэр туһалаах буоллуларый? Кимиэхэ хараҕын арыйдым? Туһалаах диэбит буоллаххытына плюста туруорун. Буот, игирэҥ ардаахпын кыра сылдьан кини баһыйар этэ, саба саҥаран кэбиһэр этэ, ону дьонум олох буойбат этилэр, улаатан да баран бэйэбэр олох увереннайа суох этим, хойукка дылы. Мгм. Бэйэм итэҕэстэрим оҕолорбор баар эбит оннук. Дьиэ кэргэн иһигэр тугуй бэриллэн иһэр? Наһаа наадалаах үөрэх. Аһа, аһа. Махтал. Махтал, олус туһалаах кэпсэтии. Аһа, бу вебинары эмиэ таһаарыахпыт. Бука диэн тарҕатарга, сахабыт сиригэр, сахабыт дьонугар тарҕатарга көмө буолуоххут да. Наһаа үчүгэйдик кэпсиигин, манныктары иһиттэхпинэ сэниэ ылабын, наһаа элбэҕи ылынан. Аһа. Махтал, олус туһалаах кэпсэтии. Аһа. Скриншоттуубун, туохтарга туһаныаҕым дии, соцсетьтэргэ. Салҕыы дьэ, наһаа наадалаах эфир буолла. Мгм. Мантан хаас өссө эмиэ эфирдары оҥоруоҕум. Салгыы. Майгыгар бу эмоциялар баһыйар буоллахтарына, бу эйиэхэ кут эчэйиитэ. Мгм. Бэйэни өйдүүргэ, сааһыланарга наадалаах үөрэх. Аха, тарҕатан. Аха, махтал. Майгыгар бу эмоциялар эйиэхэ билигин баһыйаллар дуо? Уонна эбэтэр бэйэҕэр өйтөр ити оҕолоргор, чугас дьоҥҥор көрөр куттуур киһи. Өһүргэнэр киһи. Кыйаханыы, кыыһырыы, үөхсүү, кыбдьырыныы, иэстэһии, охсуһуу бу агрессия баара. Агрессия көрүҥнэрэ дии. Аутоагрессия диэн баар, ото үөхсүү, куһаҕаннык саҥарыы, халҕыы хомойуу, саҥан бопторор, манан олох хам тутан кэбиһэр, күөмэйгин, куолайгын, уйадыйыы, куттана сылдьыы, олох искэр долгуйа сылдьыы, тревога, кыбыстыы, өмүрүү бу барыта киһи иһигэр кут эчэйиитэ баарын ону көрдөрөр. Кут эчэйиитэ ылбыт киһи, бу психологическай травманы ылбыт киһи бэйэтин сүтэрэн кэбиһэр. Бэйэтэ төбөтө хоох курдук, санаата хоох курдук. Этэ-сиинэ эрэ хах курдук сылдьар. Көрдөххө оттон кыахтаах, көрдөххө эмиэ дьиэ кэргэннээх, туохтаах олорор курдук буола только маска эрэ булуоҕа. Хах эрэ сылдьар буолуо. Мин оннук кыдьыбытым. Хаҕым эрэ сылдьыбыта. Испэр буоллаҕына пустой, туох да суох. Бэйэни билбэт буолуу. Куруук кыбыстыынан, буруйданыынан, кыыһырыынан онон туола сылдьыы. Ким эрэ олох хайаата даҕаны кыбдьырына түһүү. Айка киһиэхэ мэһэйдээбэт. Бар. Барыта итинник. Ити кут эчэйиитэ баарын көрдөрөр. Бэйэтэ суох иһигэр. Аха. Өссө да буолара буоллар, махтал уостуһалаах вебинарга киирдим, махтал тарҕата. Биир хэттэ баар, элбэҕи биллим, иһиттим, атын дьоҥҥо тарҕатым. Олус наадалаах астык эфир. Салҕыы буруйданыы барытыгар бырастыы көрдьүһэ сылдьар дьоннор албын икки сирэй ньылаҥса аһары кытаанах эбэтэр дьиппиэн олох кыбыс кытаанах дыр курдук бэйэмсэх кэнниттэн саҥарар холуннарыы куруук бэт буола сатааһын үчүгэй буолуу барытыгар сөбүлэһэ сылдьар киһи бэйэтэ мнениета суох ким эрэ барыта эттэ да хатаан аккаастаабат суох диэни хатаан туттубат барыта ээҕи кытары уонна наһаа элбэх дьыаланы ылан баран онно хабыллан баран олоруу бу барыта кут эчэйиилэрэ баалларын көрдөрөр бу киһи майгытыгар баалларын көрдөрөр ити куттана сылдьыы игин. Хэп, салҕыы эккэ-сииҥҥэ кут эчэйиитэ баарын хайдах биллэрэрий диэн. Аһа. Уойуу эбэтэр аһарырыы, токуруйуу, кэдэрийии уопсайынан эккэ-сииҥҥэ кэһиллии тахсыыта. Хэп. Эт-сиин кэһиллиилээх буоллаҕына, холобура, били нүксүччү бараалбыт, аһа, матаката иһирдьэ киирэн хаалбыт, хомуллан хаалбыт, дии. Ити барыта илиитэ-атаҕа токуруйан, ити барыта кут эчэйиитэ баарын көрдөрөр. Уже кут эчэйиитэ эккэ-сииҥҥэ дьайбытын көрдөрөр. Онуоха дылы киһи сатаан бу бэйэтигэр кутугар травмалааҕын, эчэйиилээҕин көрүммэккэ, билиммэккэ сылдьарын Оттукатын содула. Бастаан кут эчэйиитэ майгынан таххар. Онтон майгыга үлэлэспэтэххэ, эккэ-сииҥҥэ биэрэр. Салҕыы аныгыскы этааба. Онтон эти-сиини кытары үлэлэспэтэххинэ, салҕыы тугуй? Тиийиэхпит ол онно. Хроническай ыарыылар. Бу барыта кут эчэйиилэрэ психосоматика. Куһаҕан дьаллык, арыгы, табах, азартаах оонньуу, хоонньоһуу, утуйар уу кэһиллиитэ, хоонньоһуу диэн оттон тапталынан буолбакка эрэ таах туох да без разбора киһини барытын кытары хоонньоһо сылдьар. Утуйар уу кэһиллиитэ, бессонница. Ити уже тугуй? Нервнэй системаҕар уже охсубут кутун эчэйиитэ. Давление тахсыыта, сексуальная ориентация, кэлэҕэйдээһин уонна даатын бу барыта кут эчэйиилэрэ. Хатаан киһи хамсаммат буолуута илиитэ-атаҕа баран испэтэ. Барыахча барбат, оҥоруохча оҥорбот, сатаан саҥарбат, кэпсэппэт, барытын иһигэр ыйыстан бара сылдьар. Ити эмиэ кут эчэйиитэ. Бу барыта уже эккэ-сииҥҥэ биллибиттэрэ. Куруук үчүгэй бэрт буолабын барытыгар сөбүлэһии буот күн дайа эйиэхэ оччоҕуна баар ити. Иитиигэр аха мөҕүллүмээригин, куһаҕан дэттэрмээригин туоратыллымаары. Тоҕо диэн мин аккаастыыр түгэммэр миигиттэн тугуй аккаастанан кэбиһиэхтэрэ, туоратан кэбиһиэхтэрэ, куһаҕан кыыс диэхтэрэ, ол наһаа ыарыылаах ол иһин тугуй барытыгар ээҕи кытары сылдьабын. Лучше сөбүлэһэ сылдьыаҕым, чем миигин туоратардааҕар. Батта. Аһа, майгыбар бу эмоциялар бары бааллар. Кута чэйиттэн хайдах босхолонобутуй билигин итиннэ тиийиэхпит Аграфира, хайдах босхолонорго бэйэҕэр баарын билбит буоллаха. Аһа, һуу, куттум барахсаны, аһыннахпыын, буот, оннук. Салҕыы, киһи олох барыта маннык бу түрдэстэн хаалар дии. Кутун эчэйиитин салҕыы сатаан оһорботоҕуна түрдэстэн хаалар олох баттаҕа түһэн барар, ыран барар, киһи этэ-сиинэ уже тугуй кэхтиигэ барар. Аны өйгө-санааҕа сабыдыала хайдаҕый диэн. Кредиккэ олоруу, бэйэни сэнэнии, бэйэни сыаналаабат буолуу, мөлтөх үлэҕэ үлэлээһин, кырбана-кырбана ону тулуйан олоруу, кимиэхэ да ол туһунан эппэккэ, ханна эрэ синяк иһин буолла, ээ, саайыллыбытым, косякка саайыллыбытым, аанынан хайаабытым диэн дьигинэ буолла кэргэниттэн кырбана-кырбана олорор отукатын буллаҕына тугуй билиммэт, Халҕыы итиннэ холобура чэ Стокгольмский синдром диэн бар бэйэтин бу атаҕастанааччытын өссө таптыыр. Манта хо хатаан олорбот тоҕо тоҕо диэн бу киһи кутун нуормата буолан хаалар. Онто хоох эмиэ дофамин, онто хоох бу кортизола, бу адреналина хоох хатаан эмиэ олоҕо табыллыбат. Төттөрүтүн холку олоххо онно тревожность киирэн кэлэр, паническая атака киирэн кэлэр. Ити паническая атака эмиэ кут эчэйиитэ сылдьар. Үөрэҕи көҥүллэммэт, саҥаны бэйэҕэ көҥүллэммэт, претензиянан эрэ кэпсэтии, саҥаҕа сабыылаах, итэҕэйбэт, кимиэхэ да туохха даҕаны итэҕэйбэт. Аһа, барытын бэйэтэ өйүнэн эрэ быһаарар, бэйэтин бүтэһик туруорар, ким эрэ иннигэр олорор холобура, бэйэтигэр болҕомто уурбат. Саамай остаточнайынан бүтэһигэр барыларыгар ас кутан баран ловкатын халыыр диэбит курдук. Аха. Хаччытын барытын иэс биэриэҕэ, атын дьоҥҥо кредит ылан биэриэҕэ, хоноһолор кэллэхтэринэ оронун туран биэриэҕэ. Аха, ити барыта эмиэ киһи санаатыгар ити охсуу охсор. Киһи оннук толкуйдуур санаата. Бу кута чэйиитэ оннук толкуйда. Мин холобура оннук этим санаабынан эмиэ. Бүүс бүтүннүү барытын туран биэрии, дьоҥҥо туран биэрии. Бэйэҕэр була тугун да суох. Турсуктааххын эрэ. Өссө баарыгар махтал. Вот. Аха. Токуруйуу баар форма эмбриона с детства ити куттал сылдьар Лилия. Аха. Оо дьэ мин инникпин. Вот Лилия. Ол иһин кэлэн итини кытары эччиэххэ наада. Вот кут эчэйиитин оһорботоххо содула тугуй диэн көрүн. Тугуй? Олохтон эрдэ барыы. Эйиэхэ анаммыт чааскар тиийбэккэҕин эрэ эрдэ олохтон барыы. Мгм. Оруобун эттин. Оттоннук. Бу эмбрион кene куттал. Сөп. Оһорботоххо бу маннык содула. Куһаҕана диэн чэ өлүү диэн өссө ничего. Бат өллүн сынньаныам булла. Куһаҕана диэн тугуй өлүөн иннинэ эрэйдэнэҕин. Сор муҥ бөҕөтө. Мин төһөлөөх эрэйдэммитим буолуой? Төһөлөөх ыалдьан өйдүүбүн манна холобура билигин бэйэҕитигэр эмиэ баара буолуо дии. Олох киһи манан түөһүгэр аш аһыйар буолар. Кимиэхэ оннугуй? Плюс туруорун эрэ. Олох аһыйар буолар. Эбэтэр сүрэх аннынан нүөлүйэр, көхсү хараҕа бии кэм дьөлүтэ анньаһыдьар курдук массажка бара сатыыгын туһалаабат. Сүнньүгэ ким эрэ олорсо сылдьарын курдук, кэтэххиттэн тарда сылдьар курдук, манан төбөн оройун бии кэм дьөлөр. Ити барыта кут эчэйиилэрэ сылдьар. Ити эккэ-сииҥҥэ биллэрэр миэхэ баар диэн, бу баас баар диэн. Куппар, чараас эйгэбэр ыарытыннара сылдьар диэн. Кимиэхэ итиннигин? Илиин ыарахан баҕайы, атаҕын ыарахан баҕайы. Ол иһин отукаҕын чэпчэтээригин арыгы иһэҕин. Бу манна ким эрэ кэллэҕинэ бардаҕына ону сайыһан олох манан олох аһыйан хайыырый хам тутан кэбий аһытар аш дии Ыһы. Буот сиһим ыалдьар сис ыарыыта атах атах ыарыыта ити барыта кут эчэйиитэ баарын Мгм. Кимиэхэ өссө манныгый? Ол иһин бу ол ону оһорботоххо киһи маны маннык ото тулуйа сылдьар, эрэйдэнэ сылдьар онно буолуохтааҕын курдук саныыр. Дьигинэ оннук буолбатах. Ити көнөр, ити хоруллар. Аха. Ону хайдах суох оҥоруохха сөбүй, барыта хайда эрэ санаа да таһаарбакка искэ тута сылдьар буот. Эп. Салгыы көрүн. Бу мин маннык этим. Бу тэчэйиитин оһорбокко сылдьаммын содула бу сылдьар. Хроническай ыарыылар, хроническай ыарыы бөҕөлөөх этим, панкреатит, үөһүм диэн, куртаҕым, гастрит диэн. Дьаллык бөҕөлөөхпүн, табахтыыбын, 23 сыл табахтаабытым, оччо жыптын оннооҕо чарый кыратык арыгы испитим, олох 7 күнтэн 5 күнүн нэдиэлэҕэ иһэр этим, 2 күнүн өлөттөрө сытар этим. Олох үлэбэр хаҕым биикэ маннык өссө токобун күлүү гынар этим. Хэ. Сымыыт курдук хаҕым олорон миигин таарыйыман олох я как скорлупа дии-диибин оннук олорор этим. Мгм. Ол тухары онно бу мин кэһэйэ сылдьабын, бэйэбин өлөрө сылдьабын, бэйэбин самнара сылдьабын диэн өйбөр санаабар киирбэт. Кута ичэйитэ оннук үлэлиир. Киһи өйө-санаата эмиэ тугуй туман иһигэр сылдьар курдук. Ол эрэ туһунан санаабаккын. Өссө төттөрүтүн Тугу эрэ үчүгэйи оҥоро сылдьар курдук киһиргэнэҕин. Ээ, биһи бэҕэһээ алта тугу пивканы сайдыбыт диэн. Көрдөр эрэ ити табаххын ханныгы тарда сылдьаҕын көр, миэнэ бу маннык табах үчүгэй диэн. Өссө киһиргэнэ. Мгм. Дьиэ кэргэн тэриммэккин, оҕон суох. Мгм. Сатаан сыһыаны олохтообоккун. Кута сэриилээх киһи куруук сатаан сыһыаны олохтообот, сатаан итэҕэйбэт, бүтэһигэр дылы барбат. Бэйэтин чувстволарын истибэт. Мин вообще чувстволарбын истибэт этим. Чувстволаахпын билбэт этим. Санааҕар ханна эрэ кими эрэ сөбүлүү көрөҕүн, онно онон бүтэр. Чугаһаары гыннахха кыбыстаҕын. Ким эрэ эйиэхэ комплимент эттэҕинэ сымыйата. Тугу эрэ сүүрүгүрдээри, сүүрүктээри. Аһа, харчын, үчүгэй харчын суох, үлэн суох, бииртэн бииргэ диэбит курдук дии. Ким ханна эппитинэн, ким тугу ирдээбитинэн, ким ханна тугу дьаһайбытынан. Били даар дьаһалтаҕа үөрэнэ аалбыт буолаҥҥын тугуй ким эрэ эйигин дьаһайыахтааҕын курдук. Сатаан бэйэн өйүн толкуйдаабат. Кэмсинии, куруук кэмсинэн таххаҕын. Оо, дьинник гыммаккабын, маннык гыммаккабын, оо, дьиннин барыта наар, наар кэмсиниинэн олорор. Сүрүн чувствон ол сылдьар. Буруйданыы, кэмсинии, кыбыстыы, хомойуу, өһүргэнии, куттаныы. Сүрүн чувстволарын ити дьаллар, буолан хаалаллар. Салгыы мөлтөх дьүһүн-бодо. Батта. Аха. Ону таһынан аат-суол алдьаныыта. Аха. Най барыы. Бу барыта кут эчэйии, оһорботоххо содула. Билигин көрүн төттөрүтүн барар. Бастаан бу бантаката барар. Салҕыы, маны салҕыы оһорботоххуна бу саҕаланар, эрэй муҥ саҕаланар. Онтон салҕыы маны оһорботоххуна эйиэхэ бүтэһик звоночек бу, онтон маны салҕыы оһорботоххуна бүттэ. Капут. Мгм. Биир күн ытыахтара, онтон олох салҕыы бара туруоҕа, эн олорон ааспытын туһунан ахтан аһарыллара биллибэт. Мгм. Мин дьолбор, хата, кыһалҕаҕа киирэммин бу психологияны үөрэтэммин уонна миэхэ көмөлөспүт дьоннорбун көрсөммүн, миэхэ сирдии суоллуур дьоннору көрсөммүн уонна саамай үчүгэйэ диэн мин ол ону олох итэҕэйэммин, ылынаммын уонна бэйэбин кытары күүскэ үлэлэһэммин итиннэ бириэмэбин, күммүн-дьылбын, үппүн-харчыбын, сэниэбин анаабыппар бүгүн махтана олоробун. Биир күн бэйэбин талбыппар. Бэйэбин таптаабыппар буолбатах, биир күн бэйэбин талбыппар. Уларыйыы онтон саҕаламмыта. Бэйэни талыы диэн тугуй диэн, тугу кытары биһи үлэлиибитий кут эчэйиитигэр диэн. Эппитим курдук, травма үксэ оҕо сааска тахсар. Иитии содулларыгар тахсар, иитии алҕастарыгар тахсар. Биһи дьоммут билбэттэринэн соруйан буолбакка, үксүгэр соруйан буолбатах, үксүгэр билбэккэ. Бу билигин эмиэ эфири истэ олороҥҥут үксүгүт билбэккэ олорорбат да, онно билигин иһиттигит. Ол онно кыдьан бу кыра оҕоҕо онно эчэйии оҥорон кэбиһэр. Бу кыра оҕону билбэккэ сыыһа-халты иитэн кэбиһэр. Ол түмүгэр ити көрбүккүт курдук ханнык содулга мин тиийбиппиний? Ол түмүгэр эмиэ атын дьоннор ити бэйэҕитигэр аттыгытыгар баар дьоннор эмиэ ити кыһалҕаттан, ити сыыһаттан алҕастан билигин төһөлөөх үтүө, үчүгэй дьоннор итинниккэ тиийэ сылдьалларый? Бэйэҕит даҕаны эмиэ ким бэйэтин туһугар киирэн олорор. Сөп. Ол иһин бу көнөр кыахтаах биһиги бэйэбит төттөрү оҕо сааспытыгар төннөн ону кытары үлэлэстэххэ. Мин үлэлиир ньымам оннук. Киһини турукка киллэрэммин төттөрү оҕо сааһыгар тириэрдэбин уонна онно үлэлэһэбин. Ол түмүгэр киһи куту чэйиититтэн босхолонор. Мин ханнык ньымаларынан үлэлиибиний диэн. Сөп, манна да сыыпараларым төбө уларыйбыттар аҕай чэ буоллун. Кут эчэйиитин хайдах оһоробут диэн. Бастатан туран тус үлэнэн оһоробун. Хэп, биир киһини кытары ортотунан 2 чаас үлэлиибин, сороҕор ыарахан түгэн буоллаҕына оттон кими эрэ кытары 3 да чаас үлэлиибин. Хэп, результатка дылы үлэлиибин, ааспыкка манна холобура биир кыыһы кытары биһи 3 чааһы быһа олорбуппут. Үксүгэр була ортотунан 2 чаас устата үлэлиибин. Сыанам 15 тыһыынча манна. 5 тыһыынчаны депозит угаҕыт. Бу бириэмэҕэ, бу анаммыт бириэмэҕэ кэлэбит диэн. Билигин бу пятницаҕа уонна субуотаҕа, бу нэдиэлэ пятницатыгар, субуотатыгар ылабын. Бу муус устарга пятница, суббота ыла турабын, ыам ыйыттан көрүөҕүм. Ыам ыйыгар мин больше бу онлайн өттүгэр атыыга-тутууга, дохуот үрдэтиигэ онно үөрэтэ барыахпын баҕарабын. Ол иһин онно үөрэнээччилэрим элбээтэхтэринэ тус үлэбин аччатаммын ол өттүгэр сайыннарыаҕым. Тоҕо диэн хатабыллаах киһи, талааннаах киһи бары өттүнэн диэн мин холобура бу психология өттүнэн буолбакка бэйэм эмиэ 23 сыл устата бизнеһинэн дьарыгырбыт буоламмын үгүс киһини өссө дохуоту хайдах оҥосторго үөрэтиэҕим. Бу онлайн өттүгэр бу техниканы кытары үлэлээбит буолан техниканы хайдах холбоон киһи бэйэтин дохуотун оҥосторугар эмиэ хайыаҕым ким интэриэһиргиир эмиэ көмөлөһөөччүлэрбэр таххаарын эбэтэр атыы диэн суруйаарын тус үлэ сыаната бу 15 биир тус үлэнэн сүрүн улахан кут эчэйиитин оһоробут. Сөп. Манна буллаҕына оттон мин 100% диэбэппин, ол иһин маннык гынабын, 5 тыһыынчатын төлүүгүн, кыайбатахпына, оһордубатахпына халҕы 10 тыһыынчатын төлөөбөккүн. Миэхэ оннук ситуациялар бааллар, түгэннэр бааллар. Онтон туһалаатым, эмтээтим диэтэххэ халҕы 10 тыһыынчаҕын төлүүгүн. Сөп. Салҕыы. 15 тыһыынчаны билигин уйар кыаҕым суох диэтэххинэ, бу түгэҥҥэ 3 5 мөһөөххө чэпчээ диэн дьарыктаахпын. Бу дьарык 4 чаас устата буолар, манна уопсай дьарык. Соҕотох биирдии буолбакка эрэ манна уопсай. Бу Дьокуускай куоракка Күн Эйгэ диэн киин арыйдым. Ол онно ый бастакы өрөбүлүгэр аныгыскы дьарык ыам ыйын 4 күнүгэр буолуоҕа. Сарсыарда 10 чаастан күнүс 2-гэ дылы. Сөп 4 чаас устата уопсай дьарык бу манна киһи бэйэтин дууһатын чэпчэтэн, оһорунан барарыгар ол онно дьарыктыыбын. То уопсай дьарык биллэн турар хас биирдии киһиэхэ болҕомто наһаа ууруллуо ол эрээри эмиэ манна чэпчээн ньымалары эмиэ туһанан барыаҕын. Салҕыы мин Дьокуускайга сатаан олорбоппун, бу сатаан чэпчээ дьарыкка кэлэр кыаҕым суох, улууска олоробун, улуустан көрө олоробун диир түгэҥҥэр психосоматика диэн 6 чаастаах урок бар. 6 чаастаах урок бар. Манна мин икки киһиэхэ олох көрдөрөбүн, хайдах бу киһи бэйэтин оһорунуон сөбүн. Дьарык. Ол ону көрөҥҥүн, бэйэн үтүктэҥҥин оҥороҕун. Бэйэҥ сатаатаххына, онтон аттынааҕы дьоҥҥун даҕаны оннук оҥоруоххун сөп, чэпчэтиэххин сөп. Оннук боруобалаан көрбүттэрэ, онно кырдьык киһи наһаа чэпчиир эбит диэннэ просто отзыв бөҕөтө кэлбитэ. Инньэ гынан бу маны 2004 мөһөөххө ылаҥҥын бу букатынныы өйдөөбөтөххө хаста даҕаны хатылаан көрөр кыахтааххын телеграм-каналга баар. Сөп. Ону таһынан, өссө саамай мин бэйэм киэн туттарым, саамай элбэх киһиэхэ көмөлөспүтүм. Киһини олох бу санаан көрөн холобура 30 сылы быһа, 50 сылы быһа, 60 сылы быһа бу маннык кут эчэйиилээх олорон кэлбит киһини ол ону ыллын даҕаны биир бу 2 чааһынан уларытан кэбиһэр эмиэ биир кут эчэйиитин оһоруохха сөп 2 чааһынан сүрүнүн улаханын. Сөп, оттон мин кыһалламмын олох хайыы сатыыбын. Барытын максимально эмтии сатыыбын. Сөп. Эбэтэр чэпчээҕи кэлэҥҥин бэйэн бу уопсай дьарыкка хайыан дуу да, ол эрэн биир дьарык буолуоҕа дии. Психосоматикаҕа була бэйэн оттон көрөҥҥүн, иннэ мин көрдөрөн иим ол биэрбиппин ону үтүктэҕин, оттон табылыннаҕа табыллыа, хоһ була хоһ. Онтон бу эрэл дьарык үөрэххэ мин биир ый устата манна түттүү уруоктаахтар. Саамай мин олох билиим-көрүүм апофеоһа диэххэ, туох баар манна тылын-өһүн, туох баар үлэлиир тэтэрээттэрин, билиитин-көрүүтүн барытын биэрэбит. Бу эрэл үөрэх-дьарык уһуна 8 ый. Ким һуу ат уһунун диэтэ. Билигин онно ханаан көр. Эн 30 ду, 40 ду, 50 ду, 60 ду сыл эрэйдэммит олоҕун ду 8 ый ду. 8 ый иһигэр олоххун тупсарарын дуу? Эбэтэр халгы олоруоххун сөп. Содулун көрдөрдүм хайдаҕын. Биир ыйа 15 тыһыынча билигин вебинар кэмигэр вебинарга олорор эрэ дьоҥҥо 7,5 тыһыынчаҕа бүгүн эрэ 12 чааска дылы сыананы түһэрэбин бу эрэл дьарык үөрэхпэр. Салгыы 12 чаастан ыйа 15 тыһыынча буолуоҕа. Манна барыта дьэ Медитацияларын билиим, көрүүм, ону таһынан бэйэм бөлөххө мотивациям, бэйэм бөлөххө ыйытыыларга эппиэттиирим барыта киирэ сылдьар. Ону таһынан бу сыанаҕа өссө киирэ сылдьар. Ыйга биирдэ бу чэпчээ дьарыкка кэлэн дьарыктанарын. Эрэли ылбыт киһи чэпчээҕэ босхо сылдьар, эбии төлөөбөт. Хайдаҕый? Махтал олус наадалаах билии, үгүс төрөппүккэ наада тарҕатабын. Аһа, бу туохтар таҕыстылар, ону таһынан бэйэҕит манна суруйун, ситэри тыыммат курдук буолаҕын. Оннук хам тутан кэбиһин. Бэйэни кытта үлэлээһин наһаа ыарахан эбит. Буот, бэйэни кытары үлэлээһин наһаа ыарахан. Онно бэйэни уларытар ыарахан. Бэйэ эготын кытары үлэлэһэр. Ону эһиги атын дьонтон ирдиигит. Кэргэҥҥитин уларыта сатыыгыт, оҕолоргутун уларыта сатыыгыт. Бастаан бэйэҕит боруобалаан көрүҥ. Хайдах эбитий? Бырааттаргытын уларыта сатыыгыт. Аа, Чэпчээ буолар дуо буолар. Хата кырдьык психосоматика баар эбит дии сатаан кэлбэт дьоҥҥо оннук. Ол иһин мин барытын бу туһалаах буоллун диэн бары өттүттэн толкуйдааммын оҥоробун. Сөп, оннотон биллэн турар киһи-киһи үбэ-харчыта тус-туһунан. Эрэл ханнык кэмҥэ саҕаланары эрэл бүгүҥҥэттэн даҕаны саҕалыаххын сөп. Билигин мин үчүгэй гынным, хайа туох этэ бириэмэ кэтэспэт гына хайа баҕарар күнтэн саҕалыыр кыахтааххын. Хайа баҕарар күнтэн саҕалыыр кыахтааххын. Эрэлгэ киирбит дьоннор бары биир уопсай WhatsApp бөлөхтөөхпүт. Онтон уруогун киэнэ тус-туһунан уонна ол онно эппиэттэһэбин сөп. Ол иһин манна хайаан даҕаны кими эрэ кэтэһии-манаһыы диэн суох. Чэпчээ диэҥҥэ тус үлэ кэнниттэн сылдьыллар дуо сылдьаллар. 2 4 мөһөҕө да какого төлүөхтээхпитий? Хаһан баҕарар Луиза төлүөххүн сөп. Мин эрэл дьарыкка суруйтарыам. Аха. С какого по какой биир ый устата айартыына? Аха. Манна буоллаҕына маннык хайаатым градация оҥордум. Бастаан ыраастаныы. Эрэлгэ бастаан ыраастаныы барар. Аһа, хом санааларбытыттан, буруйданыыттан, бу кыбыстыыттан, онтон ыраастаныыларбыт бараллар. Онтон ол кэнниттэн ыраастаныы кэнниттэн оһоруу барар. Оһоруу кэнниттэн күүһүрүү барар, күүһүрүү кэнниттэн сайдыы барар, сайыннарыы барар. Билигин биһи сайтпытын оҥоро сылдьабыт. Аныгыскыга өссө манна мин сайтпын презентациялыаҕым. Ол онно барыта олох саас-сааһынан сылдьар буолуоҕа. Ону таһынан өссө эрэлгэ маннык биирдэ билигин үчүгэй диэн тугуй? Бүгүн сэттэ аҥаарга эрэлгэ киирбит дьоннор салҕыы 8 ый устата бу сэттэ аҥааргыт сууммаҕа туларыйбат хаалар. Онтон бүгүҥҥэттэн хойутаабыттар, хасыҥҥыттан ылааччылар 15 тыһыынчанан дальше бараллар. Ону таһынан өссө мин билэбин бу үөрэх ыллын даҕаны сонно тута хаардыы тэпсэн ааһар үөрэх буолбатах киһи манна бэйэтин кытары дьарыктаннаҕына уларыйыы кэлэр. Инньэ гынан киһи хаста даҕаны хатылыан наада. Этэргэ дылы повторение мать учения. Хатыламмыт ол быдан киһи үөрүйэх оҥостон, привычка оҥостон олоҕор киллэрэр. Ол иһин хатылыырга сырыы аайы бачча суумманы төлөөбөт гына биирдэ ыллын даҕаны салҕыы уһатаргар 2,5 тыһыынча. Төһө баҕарар уонна уһатаҥҥын туттуоххун сөп. Бэйэн баастаргын төһө баҕарар эмтиэххин, оһоруоххун сөп. Ыраастаныы диэн хайдах барарый онлайн киирээччилэргэ туох баарый? Ыраастаныы диэн медитациялар көмөлөрүнэн ыраастаныы барар. Ийэҕэ хом санааны ыытабыт, аҕаны ылыныыны оҥоробут, аҕаҕа хомойууну ыытабыт. Тоҕо диэн оҕо син биир бастаан төрөппүтүгэр хомойо сылдьар. Хомойуу бастакы төрөппүттэн саҕаланар. Онтон учууталлар буолуохтара, дьыссаат баспытааталлара буолуохтара, аттыгар баар атын улахан дьоннор баар буолуохтара, эбэлэрин дуу, эһэлэрин дуу, убайдарын дуу, эдьиийдэрин дуу, бииргэ төрөөбүттэрин. Ол олортон ыраастанабыт бастатан туран. Испитигэр баары ону хостуубут. Өһөс санаабытын, үөхсэр санаабытын, иэс баайсыыта, иэстэһии, уопсайынан, аһа, бэйэн искэр сатаан саҥарбатах тылларын, Миэхэ үксү этэллэр, "Ээ, мин ийэбэр хомойуум суох, аҕабар хомойуум суох" диэн. Дьэ, хостоон таһаарабыт үчүгэйдик. Ньоҕоро сытары. Баар, киһиэхэ барытыгар баар. Мин эрэлгэ суруттарыахпын баҕарабын, но хаччым билигин суох дии. Биһиэхэ ити түгэҥҥэ иэс киллэрии эмиэ баар. Сөп, билигин онно тиийиэҕим. Дьэ, эрэл бэйэни тупсарар уйулҕа үөрэх дьарыга. Көрүн бу хайдах курдук киһи этибиний билигин онно бу дьарык кэнниттэн хайдах бэйэм олохпун бэйэбин тупсарбыппыный? Киһи итэҕэйиэ суоҕун курдук дии. Аны көрүн, киһи аҥардас бэйэтэ уларыйара диэн өссө биир. Атын дьону үөрэтиитэ диэн баар, атын дьоҥҥо тириэрдиитэ диэн баар. Бу билигин вебинары иһиттигит хайдах мин тириэрдэрбин батта. Ол оннук курдук Ютубка киирдэххитинэ дьон санаата диэн баар, бу балары ыыталыаҕын бөлөхтөрүнэн истээрин, бу үөрэххэ ааспыт, бэйэлэрин кытары үлэлэспит, бэйэлэригэр туох уларыйыыны киллэрбит дьоннор санаалара бу маны барытын мин манна бу вебинар кэмигэр билигин холбообоппун. Көрүн, сүрдээх элбэх киһи республикаҕа биллэр да дьоннор эмиэ бэйэлэрин куттарын сэйиилэрин билэннэр, баарын билэннэр, үлэлэһэннэр. Бука барыгытыгар үтүө күнү, маннык үөрэх баарыттан олус диэн үөрэбин, махтанабын. Мин суох диэри ыарырҕатар эбиппин, урукку иитии харгыстарын, үөрүйэхтэрбин туоратарга үчүгэйдик ылсаһарга сорук туруоран бэйэбэр боруобаланан үлэлэниэхтээхпин диэбит бэйэм күн аайы истэбин, көрөбүн, бэйэбин кэтэнэ боруобалана сылдьабын, кыра ситиһиилэрбиттэн испэр долгуйуу, үөрүү баар диэн. Салҕыы, маннык уйулҕа үөрэҕэ бэйэбит тылбытынан уйулҕаҕа үөрэнэр проект бастакы саҕалааччыта Күн Боотуровна буолар буолуохтаах. Ото кырдьык оннук сахалыы. Бу уйулҕа үөрэҕэ психологияны киһи сатаан сахалыы тылбаастаабат диэн үгүс киһи барытын аан нууччалыыбат да үөрэтии. Биһиги була төрөөбүт тылбытынан быдан ылынабыт нууччалыы тыллааҕа үһү. Сүҥкэн элбэх үлэни оҥорбутум. Бу нууччалыы тыл нууччалыыттан сахалыы тылбаастааммын. Ону таһынан оттон бэйэм да олоҕум киэннэрин туһанаммын, наука да киэнин туһанаммын, бүүс бүтүннүү барыта мин билиим-көрүүм диэбэппин. Бу туһунан манна үөрэххэ киирдэххитинэ билиэххит, ханнык туох үөрэхтээхтэр киэннэрин эмиэ туһаммыппын. Саха киһитэ кута сүрүн уһуктан ытык төрүччүлэрин кытары махталын ситимнээн олоххо киэн сырдык аартык арынарбытыгар, өйбүтүн-санаабытын сааһылыырбытыгар туһалаах үөрэхтэн үтүөнү таба өйдөөн элбэх саха киһитэ үөрэнэрэ буоллар, олус да сырдыа тупсуо этибит дии саныыбын, махтанабын диэн. Бу кэнниттэн балыыһаҕа профилактикаҕа эрэ барыаххыт. Мин бэйэм холобура хроническай ыарыыларбын кытары үлэлээн, билигин балыыһаҕа профилактикалана бу билигин диспансеризацияны эрэ бардым. Бүгүн анализтарбын барытын ыллым, барыта олох үчүгэй диэтилэр. Космоска кыскыт көтөөр олорор. Сөп. Ол иһин киһи бу ис эйгэтин кытары үллэстэҕинэ, ол онно эт-сиин чэпчиир. Эт-сиин ыарыыларыттан босхолонор. Билигин санаан көрүҥ, төһөлөөх элбэх мин хроническай ыарыылардаах этим, женскайбар, бу ноорбо, куртахпар, барытын Ютубка эмиэ ТПГДС колоноскопия аасыбыппын эмиэ дьээбэлэнэммин видеотын таһаарбытым көрөөрүн. Барыта олох ырааһыран, кырдьыга даҕаны киһи бэйэтин этин-сиинин көннөрөр кыахтаах. Күн Тыгыйы кытта тус көрсөн аһаҕастык кэпсэтэр наһаа туһалаах эбит, оҕо саастан хом санаабыт хоргуппут түгэннэр уонна олоҕум устата өр сылларга араас элбэх төрүөттэн санаа баттыга үөскээбитэ ситуацияны сатаан ыыппакка көхсүм хараҕа, эппитим дии көхсүм хараҕа, сүрэхпэр, төбөбөр хом санаа мунньулла сылдьыбытын ыытан, боруоста чэпчээтим, сарсыарда уһуктарбар да биллэр уонна күнү быһа сылдьарбар эмиэ биллэр чэпчээбитим диэн. Киһи олус чэпчиир, олох наһаа интэриэһинэй состояние диэн буолааччы. Ити видеолартан эмиэ ыытыаҕым. Биллэн турарыттан үгүс киһи наһаа сөбүлээбэт бэйэтин холобура бу ыарыылаах түгэннэрин таһаарарбын, ол эрэн уже чэпчээбит түгэннэриттэн кыратык ити уһулабын, олору билиһиннэрэн барыаҕым сөп. Саамай миэхэ сөптөөх үөрэх эбит дьэ сааһыланан бэрээдэктэнэн холбукабын хоммунан дьоһун киһи буолан чөмчөйөн олоро инибин Сааспын санаан сиппэккэ өрө дьэргэстэй киһибин диэбит. Мин бэйэбин таптыырга үөрэнним, өссө да ону үөрүйэх привычка оҥостон ылыныахха наада. Мин косметологка приемҥа сылдьыбытым, сирэй ыраастата барарга былаан, хамсаныылар уларыйан бараллар, киһи бэйэтигэр бэйэтигэр болҕомто ууран барар. Үөрэх саҕаланыаҕыттан бастакыбын суруйан эрэбин. Дьиҥэ үөрэхтэргэ хаһан да саҥата суох олорооччум суох. Психологияны уруккаттан сөбүлүүбүн, көрөбүн, истэбин, ааҕабын, үөрэммитим. Ол гынан сахалыы бастакы үөрэниим. Сахалыы саҥаҕа Күн Боотуровна психологияны сахалыы итэҕэлинэн интерпретациялыырыгар ымсыыран манна кэлбитим диэн. Баҕар ким эрэ оннукка ымсыырар киһи баарым буолуо. Үөрэх олус үрдүк таһымнаах организациялааҕыттан сөхтүм, махтайдым. Күн Боотуровна олоҕун уопутун барытын бу үөрэҕэр олус табыгастаахтык тиспитин бэлиэтээтим. Тус бэйэм сахалыы тылбыттан олус тэйбиппин биллим. Истэрбэр, ааҕарбар оһуоба олус ыарахан. Куруук төбөбөр переводтуубун. Билбэт тылларбын биллим. Күн Боотуровнаҕа көмөлөһөөччүлэригэр барҕа махтал диэн. Дьэ, инньэ диэн тураммын ким ханныкка киирэрий манна суруйун, эбэтэр салҕыы бу кыһалҕаларгын сүгэ сылдьаҕын дуо диэн. Эрэлгэ киирээччилэр эрэл диэн суруйун, психосоматиканы ылааччылар психосоматика диэн, чэпчээҕи кэлээччилэр чэпчээ диэн. Ону таһынан өссө бүгүн маннык диэн быһаарыныы ылынным, ити босхо амтаһыйарга диэн. Ким билэ илик, көрө илик, киирэн диагностика курдук босхом таһыйарга эмиэ возможность биэрэбин. Ол эрэн маннык эппитим курдук сэттэ аҥаардаах чэпчэки бу үөрэх аны туран 8 ыйы быһа сэттэ аҥаарга дальше уһатан да манна аҥардас кут бааһын эрэ оһоруу буолбатах, манна үбү-харчыны оҥоруу, сыһыаны хайдах олохтооһун, оҕо иитиитэ, бэйэни булуу, бэйэ дьарыгын булуу, бириэмэни аттарыы, сэниэни хайдах киллэрэри, эти-сиини хайдах көрүнэри, бүүс-бүтүннүү барыта сүрдээх элбэх билиибин-көрүүбүн бу бэйэбин кытары үллэспиппин барытын видеоҕа уһуламмын, барытын наардааммын, сааһылааммын, бу кэнниттэн бу кэлэр, бу кэнниттэн бу кэлэр диэн 4 сыл устата үлэлээбит үлэм барыта бу 8 ыйдаах үөрэх буолан таҕыста. Бэйэн салҕыы үбүн, харчын барыта тоҕо диэн киһи этэргэ дылы сайдыыта бииртэн биир бара турар. Бастаан бэйэҕин оһорунуоҕун, оһорунан бараҥҥын аны аһыаххын баҕарыан, аскын тупсарыаҕын, аскын тупсаран бараҥҥын хаччыланыаххын баҕарыан чэтинтик баран иһиэҕэ. Онтон тас дьүһүҥҥүн көннөрүөххүн баҕарыаҕын, чугас дьоҥҥор туһалыаххын баҕарыаҕын. Аха, ол иһин барыта эмиэ инник ситимнээхсэ. Киһи бастаан бэйэтин кытары үлэлэһэр, бэйэтин оһорор, онтон дьоҥҥо көмө буолар, онтон бэйэтин салайына үөрэнэр, онтон бэйэтин салайынан баран аны дьоҥҥо туһалаах буолар. Инньэ гынан 7,5 тыһыынчаҕа 8 ыйы быһа туох баар билиибин барытын ылыаҕын сөп. Онтон босхоҕо киирбит дьоннор босхо эйиэхэ биир нэдиэлэ устата аһаҕас буолуоҕа. Биир нэдиэлэ устата босхоҕо икки уруок амтаһыйарга уонна биир медитация, биир турукка киирии бэйэ иһиттэн бу хайдах хостоон таһаарары хайдах ырааһырары ону билэргэ дии, ыраастанары билэргэ хэп, хайдах киһи чэпчиирин билэригэр, ол онно амтаһыйарга. Ол эрэн босхоҕо киирбит дьоннор кэлин 15 тыһыынчаны. Эп, хаччыгын мунньа-мунньа хайыаххын сөп, эбэтэр иэс киирэҥҥин хайыаххын сөп. Бу үөрэҕим мин баарым тухары баар буолуоҕа, ол иһин бэйэҕэр оттон кыһаллабын, бэйэм туспар үлэлэһэбин диэтэххинэ, ыһы, бириэмэ даҕаны аныаҕын, үп-харчы даҕаны аныаҕын. Онтон салҕыы кыһалҕалаахтык олоробун. Ыһы, оннук аһыйа-аһыйа сүгэһэрдээх нүкс баттатан, кыһалҕаларбыттан таххыбакка, ол оннук дьаллыктардаах олоробун диэтэххинэ, оттон аха, хас биирдии киһи бэйэтэ таларбат да. Быһаардым барытын. Так, чэпчээ киинэ 3,5 тыһыынча солкуобай. Санаа баттыгыттан босхолонуу 2 тыһыынча 4 мөһөх. Ол иһин бэйэҕэр сөптөөҕүн тал. Санаа баттыгыттан босхолонорго бу Татьяна Лебедева кини хайдах уларыйбытын көрөҕүт. Кыбыс кытаанах барытын олох тута сылдьар хомойуутун дии. Онтон бу үлэ кэнниттэн хайдах курдук киһи сирэйэ сонно сымныырый, сирэйэ сонно үөрүү-көтүү, астыныы туруга кэлэр. Билигин кыыс биһигини кытары олох бассан Өймөкөөҥҥө да байан кэллэ, дьарыга сүрдээх элбэх, ырыата, үҥкүүтэ диэн. Киһи энергиялана түһэр, сэниэлэнэ түһэр. Киһи олоҕу таптыыр буолар, атын хараҕынан көрөр буолар. Оннук курдук холобура бу Яна кэлбитэ бу манна наһаа кытаанах киһи кэлбитэ бу манна сылдьыбыт кыргыттар өйдүүгүт. Олох кыбыс кытаанах барыта олох кэһэтиэм, иэстэһиэм, дьаабы дьоннор диэн барыта үөхсүү, барыта кыыһырыы, кыйаханыы иһигэр. Онтон Бу тугун таһаарыаҕым, видеотын онтон таһаарыаҕым. Билигин кыыскыт теннискэ күрэхтэһэ сылдьар. Аҕыс сыл инсультаабыт киһи, илиитэ-атаҕа хамсаабат, бу хаҥас өттө хамсаабат буолбут киһи билигин теннистии сылдьар илиитэ-атаҕа хамсыыр, токуруйар буолла, илиитин атаҕын хамсатар, үөһээ аллара барытын хайыыр буолла. Итилэри эмиэ ыытыаҕым видеоларын сөп. Көрүн, бу маннык курдук күүстээх үөрэх, эрэл үөрэх. Бу, конечно, мин кимиэхэ Янаҕа уонна Татьянаҕа бу кэнниттэн кэлин тус консультациялар оҥорбутум. Тоҕо диэн кинилэргэ махтанаммын бу кинилэр миэхэ кинилэргэ оттон үлэлэһэммин атын дьоҥҥо көрдөрдөҕүм дьыбат да хэп кинилэр бүтүн дьон иннигэр таххан олороннор эмиэ бэйэтэ ылан көрдөхө хорсун быһыы буоллаа дии хэп. Аха, ол иһин кэлин бэйэлэрин кытары тус үлэлэспитим. Ол иһин туска эмиэ кэлин, холобура бэйэҕитигэр итирдик үчүгэй результаттары ылыаххытын баҕарар буоллаххытына, онно эрэл. Эрэл онно тус, конечно, быдан түргэн уларыйыыны аҕалыахтара. Сеп. Ону таһынан, миэхэ бу эттим дии эрэлгэ сүрдээх элбэх киһи үөрэннэ, уопсайа 1500-тэн тахха киһи ити гид-курсунан көрдөхпүнэ уонна инники туохтарын ыллахпына этэй, Инстаграмынан үөрэтэ сылдьыбытым, Россияҕа сабыылаах социальнай сетька уонна Телеграмҥа эмиэ үөрэтэ сылдьыбытым, олорбун барытын аахтахпына арааһа 2000-тан тахха киһи регистрацияламмыта хайаабыта, ол эрээри олох бары бүтэһигэр дылы тупсубуттара, ааспыттара диир кыаҕым суох. Манна эмиэ хорохтор олорор буолуохтааххыт. Иккистээн хас-хат ааһан ааһар кыргыттар бааллар. Олох результатка дылы ол оннук курдук холобура бу көрөргүт курдук Айталина Слободчикова уонна Олеся Алексеева кинилэри мин хайаатым олох рекламабар тутуннум. Кыргыттарга махтал. Маннык диэн, мин ситиһиим диэн конкурс биллэрэбин. Мин туох баар дьарыктарбар сылдьыбыт. Хеп, барытыгар буолбакка любой дьарыкка сылдьыбыт буол. Хеп, бу психосоматикаҕа сылдьыбыт буол, миигин кытары Балига, Таилаҥҥа баран кэлсибит буол, Өймөкөөҥҥө сылдьыбыт буол, ханна барытыгар сылдьыбыт буол. Хеп, лааҕырбар сылдьыбыт буол, ыһыахха сылдьыбыт буол, эрэл үөрэххэ дьарыктаммыт буол, манна чэпчээҕэ сылдьыбыт буол. Мин ситиһиим диэн конкурска кыттар кыахтааххын. Эп, бириистэр уопсай бюджеттэрэ 500 тыһыынча, манна уопсайа үс улахан бирииһи туруорабын, ол оннук курдук бастакы миэстэҕэ 100 тыһыынча солкуобай уу харчынан, плюс эрэл үөрэх дьарыкка үс ый босхо сылдьыы бэйэтэ хаччытынан лаппа 45 тыһыынча буолар, тус үлэ 15 тыһыынчалаах эмиэ киллэрэбин уонна биир сыл устата күн тыйык бары үөрэхтэригэр уонна тэрээһиннэригэр 50% чэпчэтии. Онон бастакы миэстэлээх киһиэхэ 160 тыһыынчалаах бириис буолуоҕа. Бу конкурс ыһыахха тахсыаҕа. Харсын 22 чыһылаттан, бүгүн этэ 22 чыһылаттан биллэрэбин бу конкурсу. Уонна ыһыахпыт бэс ыйын 7-8 күннэригэр буолар, 7-8 чыһылаҕа дылы бу конкурсу биллэрэбин. Бэйэҕит бу миэхэ дьарыктанан олоххутугар тугу ситиспиккитин, тугу туох уларыйыы киирбитин история гынан ыытын кэпсээн, хаатыскалардаах, видеолардаах, презентациялаах, хайдах баҕарар. Сөп. Телефон нөмөрбөр уонна бастакыта онлайн түһүмэх биир ый устата приемнуоҕум ыам ыйын 22 күнүгэр уонна соцсетька таһааран туох ким элбэх комментарий, ким элбэх лайк хомуйбутугар ол онно. Ким уларыйыыта, ким ситиһиитэ дьону көҕүлүүрүй диэҥҥэ дии. Салҕыы иккис түһүмэҕэ буолуоҕа ыһыахха. Ыһыахха кэлэн хас биирдии киһи бэйэтин сүрэҕин оҥорон, илиитинэн сүрэх оҥорон былырыын эмиэ ыһыахха оннук оҥорбуппут. Бэйэтин сүрэҕин, бэйэтин куолаһын биэрбит киһиэхэ ким элбэх куолаһы ылбыт киһи, ол киһи дьэ кыайыылаах буолуоҕа, кыайыылааҕы биһи ыһыахха билиэхпит. Дьэ, кыттарга ким бэлэмий? Кимиэхэ? Сардана Иванова, аха. Эйиэхэ билэбин, наһаа үчүгэй результаттардааххын. Елена Илларионова, хайдаҕый? Елизавета Дохунаева, мхм. Өссө ким баарый манна дьарыктаммыт дьоннортон? Көрүн бу Айталина Слободчикованы хайдах уларыйбытын, тупсубутун. Салҕыы Олесяны көрүн. Хайдах киһи кэлбитин, эрэлгэ уонна билигин хайдах маннык буолбутун. Ким бэйэтигэр манныгы баҕарарый, ким бэйэтин дьонугар манныгы баҕарарый? Оҕолоругар, бииргэ төрөөбүттэригэр, аха, плюста туруорун. Ким бэйэтин олоҕун маннык тупсарыан баҕарарый бу кыргыттар курдук. Олесяны ылан көрдөххө, Олеся үс оҕолоох ийэ, кыыһа буоллаҕына аутистаах, аутизмнаах уонна билигин бу бэйэтин кытары үлэлэһэн, бэйэтин иһигэр баар хомойууларын, хоргустарын, утукаларын таһааран, билигин бэйэтэ астынар олоҕун көҥүллэнэ сылдьар. Инньэ гынан, дьоллоох төрөппүт, дьоллоох ийэ оҕолорун туохха үөрэтэрий? Хайдах иитэрий? Кини билигин бэлисипиэттиир, үҥкүүлүүр, үлэтигэр таһаарыылаах саҥа бу массааһын көрүҥнэрин өссө тарҕатан үлэлии сылдьар, үбүн-харчытын оҥосто сылдьар, таҥаһын-сабын барытын манна наһаа интэриэһинэй консультация кэмигэр туох оҥорбуппут. Дьэ, ол туһунан кэпсиэхпит. Хабыс саҥа атылаһан кэлбит пиджагын Чэ, интрига буоллун, ол пиджага хайаабыппытын. Аха, ким киэнэ буоллаҕына бу Айта ааспыкка кыттыбыта, манна эфирга Айталина Сунтаартан сылдьар, Сунтаар Кутаната бэйэтэ дьыссаакка повардыыр уонна бу эмиэ саба хаҥаран биэһэннэр бэйэтин ыллыыр дьоҕурун дьоҥҥо таһаарбакка, көрдөрбөккө сылдьыбыт. Билигин буоллаҕына тугуй, НВК-ҕа уһуллаан, бэйэтэ биоһон сааһыгар айар кэнсиэрин тэрийэн, дьону сөхтөрөн, бу биһиги айтабыт дуо диэн дьон сөхпүт. Наһаа даҕаны үчүгэйдик ыллыыр эбит дии диэн. Чэпчээ онлайн суох. Чэпчээни мин онлайн оҥорбоппун, манна туһунан эйгэ тэрийэбит, инньэ гынан онлайннаабаппын чэпчээни. Сөп? Аха. Эрэл тохсуһулан үөрэммитим үс ый билигин иккистээн ылан хатылыахпын баҕарабын сыаната төһө буоларый? Иккистээн ылан хатылааччыларга икки аҥаар тыһыынча. Эттим дьи, эһи биирдэ эрэ итинник төлүүгүт, онтон салҕыы икки аҥаарга наар төһө баҕарар уһатыаххытын сөп. Ол иһин Елизавета Эрэл уһатыы диэн суруй. Сөп, эйиэхэ тахсыахтара кыргыттар. Тус үлэҕэ убайбын кытта бэйэм сылдьыахпын баҕардым. Сөп күндэйэ суруйтарар тус үлэ диэн кыргыттар эмиэ тахыахтара. Аһа. Бэйэни ыараханнык ылынным. Елена психоматиканы төһө ыарырҕаттын, сыанатын дуо сыанатын буотаах. Хас да буолан үөрэнэр бэт. Психосоматика хаччыга көмөлөһөр дуо? Суох. Психосоматика куту оһорорго. Куту оһорон баран онтон салгыы хаччы кэнигэр үөрэнэргэ. Ол иһин Луиза билигин чэпчэки эрдэҕинэ эрэлгэ киирэн хаал. Эрэл киэнэ барыта бар. Хаччы да баар, сыһыан да баар, куту оһоруу да баар. Бэйэни ылыныы, хайдах кэрэ буоларга бу кыргыттар курдук. Бэйэни тупсарыы барыта бар. Аха. Психосоматика хаччыга көмөлөспөт. Мин кутум ичиитэ олох дириҥ быһыылаах, даже төрүөм иннинэ курдук хас да ыйдаахпар дуу буолуон сөп. Дьиҥэ олус үчүгэй дии, куоракка баарым буолан мин ордук илэ атах тэпсэн олорон ордоробун. Алена Семенова мин биир даҕаны үөрэхтэрбин илэ атах тэпсэн олорон биэрбэппин. Барыта видеозапиһынан, ол иһин бу билигин эрэлгэ киирэҥҥин видеозапиһынан дьарыктан. Мин манна атах тэпсэ олороммун дьарыктарар оҥоробун, үөрэхтэрин биэрбэппин. Үөрэхтэр барыта видеозапиһынан. Ол иһин бу холобура Айталина көрүн Сунтаартан олорон, Сунтаар Кутанаттан олорон. Сүрдээх элбэх киһи улуустартан олорон дьарыктаналлар. Амматтан билигин дьэ конкурска ким кыттарый? Конкурска кыттааччылар билигин үлэлэрэ кэлиэхтэрэ. Владимир эйигин хайаан даҕаны кытын диибин. Владимир бааргын дии Ньурбаттан. Эйигин хайаан даҕаны кытын диибин. Хаамарова Саргылаананы кытын диэхпин баҕарабын. Үчүгэй результаттаахтар. Саргылаана үчүгэй результаттаах кинилэри кытын диибин. Алоптаана Парасковья Гладкина үчүгэй результаттаах. Галина Ой, араспаанньатын умнан кэбистим. Вот, үчүгэй результаттаах кыргыттар кыттан. Арсен Павлова этиэм этэ. Аха. Салҕыы. Сеп. Эрэлэ быдан ордук. Эрэлгэ эһиги барыта бар. Онно онтон кэлэн махтаныаҕын, хэп. Бу эрэлгэ киирэн хааламмын диэҥҥин. Ыһы. Вот эрэл уһатыылар, аха, Иветта, Зинаида, аха, уһатыы, уһатыы. Сөп. Эрэлгэ сааһыттан тутулуктаах, ту сааһыттан тутулуктаах эрэлгэ чэ 16-ларыттан 18-тарыттан диибит. Олох алын кээмэйи 16 диэххэ. 16-лаах эмиэ сайдыбыт баар буолуохтарын сөп оҕолор. Мин 16 сааспар сааспын сиппитим, 16-бар куоракка киирбитим, 17-бэр квартира таласпытым, дьоммун кэпсэтэммин. Сөп. Баарбын номер уларыйда Саргылаанабын. Аха, Саргылаана миэхэ тахсаар дии нүөмэрбэр. Кыттаҕын да күрэххэ. Историяҕын ыытаҕын, уларыйыыгын, ситиһиигин, кэпсиигин. Сөп, уонна кыыскынаан Надялыын кытта этигит Надеждалыын. Надялаах буотун үчүгэй тохтаахтар батта дии, билигин хайдахтарый? Кэргэнинээн бизнес игин уопсай оҥостоннор, бараннар Питертан массыына сүүрдэн аҕалбыттара. Батта олох медитацияны истэ-истэ. Дии. Уонна дьэ эмиэ биир акция этэбин, ыһыах буоларын ити билиһиннэрдим. Биэс киһини мин ыһыахпар күн тыгыйык ыһыаҕар аҕал уонна бэйэн босхо сырыт диэн. Былырыын көрүн бу кыргыттары Виктория, Дарья, Дарья кытын, Виктория кытын, Алена кытын, Ира, Ира билигин Өймөкөөҥҥө барсан кэллэ, Ира кытын, Лена Попова олох үчүгэй результаттардаах, Ленаны күүтэбин, кинигэ таһааттарбыта. Аха. Сөп. Аха, ыытыахпын сөп, бэртэр хорошо, Саргылаана. Дьэ, дии бэйэҕит бу ситиһиилэргитин эмиэ бигэргэтэ таарыйа үллэстэн уонна дьону көҕүлүү таарыйа. Оннуттан миэхэ эмиэ үп-харчы эмиэ киириэ этэ буоллаа дии. Бу күн эйгини тэрийбиппэр бачча ремонт бөҕөтө оҥорбуппар оттон эмиэ иэскэ киирэн олоробун, кредиккэ киирэн олоробун, отоколорбун төлөһөрбөр. Сөп, ол иһин бу маннык көҕүлээммин таһаарабын саҥаттан саҥа идеялары. Вот. Дьэ, биэс киһини күн ыһыаҕар аҕал, онно бэйэн босхо сырыт диэн, уонна өссө кытта таарыйа 160 тыһыынчаны да, 95 тыһыынчаны да иккис миэстэҕэ, үһүс миэстэҕэ 60 тыһыынча сыаналаах бириистэ кыай. Условията сайтка диэн ыһыах сайтын наһаа үчүгэй сайт оҥордубут, олох көрө-көрөбүн астынабын, киирэҥҥит көрүн, үллэстиэхпит. Уонна өссө хас биирдии кыттыбыт дьоҥҥо манна өссө сэттэ эбии номинация оҥоробут. Үс сүрүнтэн ураты сэттэ эбии номинация оҥоробут. Ону кытары бу номинациялары, сэттэ номинацияны ылбыт дьоҥҥо босхо макияжтаах, стилистаах профессиональнай студияҕа фотосет. Хайдаҕый? Сонно тута ыһыах кэнниттэн тохсус чыыһылаҕа бу фотосеты оҥоруохпут. Ыһыахха сылдьыы билигин муус устарга сыаната үс аҥаар тыһыынча, ыам ыйыттан түөрт аҥаар буолуоҕа уонна буоларын саҕана биэс аҥаар буолуоҕа. Аны биир өссө традициялаахпын, үгэстээхпин, ол оннук курдук былырыын биһиги лааҕырга Ким Пансашина Фиеста ырыатынан кыыс оҕо диэнинэн туох туруорбуппут, флешмоб туруорбуппут. Уонна ыһыахха кимнээх биһиэхэ ыалдьыттар этилэрий? Кимнээх ырыаларынан үҥкүүлээбиппитий? Фиеста уонна Пансаш. Батта. Былырыыҥҥы лааҕырга биһиги ким ырыатынан туруорбуппутуй? Тугу үҥкүүнү клип уһулбуппут. Лааҕырдар бааргыт да кимиэнинэн туруорбуппутуй? Ким суруйарый? Ыһыах лааҕырга сылдьыбыт дьоннор ким ырыатыгар былырыын хайаабыппытый? Ол киһи биһиэхэ ыһыахха ыалдьыт буолар. Аха, дьэрэ, ким таайарый? Сөп, аха, ол иһин профессиональнай студияҕа фотосетта сүүй диэн ыһыах туһунан сиһилии бу QR-коду таҕа уонна сайтка билис, киир. Ону таһынан ыһыахпытыгар дьэ эмиэ флешмоб туруоруохпут, үҥкүүлүөхпүт, оҕо сааспыт оонньууларын оонньуохпут, лапталыахпыт, күлүөхпүт, олох лаһыгыраччы күлүү буолуоҕа. Киэһэ дискотека, өйө-төйө суох дискотека. Ону таһынан өссө күнүһүн була уйулҕа үөрэҕэ дьарыга буолуоҕа, хайдах киһини билэрбитин, хайдах киһини кытары тыл булсарбытын туһунан дьарык буолуоҕа уонна иккис күнүгэр уйулҕа өттүнэн үбү-харчыны хайдах үксэтэр туһунан үөрэх баар буолуоҕа. Сеп Далаана Чэмэлиинэ, Людмила Бурсева, Оровна. Дьэ, быйылгы ыһыахпытыгар биһиэхэ ыалдьытынан буолуоҕа Далаана. Уонна Далаана ырыатыгар Чэмэлиинэбитин кини тыыннаах ырыатыгар клип устуохпут. Тэбис тэҥинэн бу үҥкүүбүтүн лааҕырга сылдьан үҥкүүлээбит үҥкүүлүүбүтүн флешмоб оҥороммут ону үҥкүүлүөхпүт. Хайдаҕый? Бэҕэһээ Далаананы кытары кэпсэтэн, кини сөбүлэҥин ылан, Далаана олох ыһыахха кэлэбин диэтэ, видеотын таһаарыаҕа, бииргэ уһулуохпут. Дьэ, эҕэрдэ, бэртээхэй кыттарга настрой баар. Дьэ, Далаананы кытары тыыннаах ырыаҕа ким ыллыырга бэлэм, ким үҥкүүлэһэргэ бэлэмий? Плюста туруорун. Ким ыһыахха үҥкүүлүү кэлэрий? Күлэ-үөрэ, дьарыктана, барыта. Туох баар киһи сайдыытын бары 12 утаҕын барытын таарыйыахпыт ыһыахха. Ханнык 12 утах буоларын ыһыахха кэллэххинэ билиэҕин. Дьэ, инньэ диэн тураммын, бүгүн последний шанс сэттэ аҥаарга эрэлгэ киирэн хаалыы. Ким билигин эрэлгэ сэттэ аҥаарга киирэн үөрэммиттэр олох күлүккүтүгэр имнэнэ олорор буолуохтааххыт билэбин. Батта, Надежда, дии кэнники киирбиттэр. Аха. Сөп, киһи бэйэтин тупсарар уонна киһи бэйэтигэр олоҕор саҥаны, чөлү, дьаллыктартан босхолонору, ыарыылартан босхолонору, үбүн-харчытын үксэтэри, кыбыстыыны, буруйданыыны, хомойууну, кэмсиниини, таҥнарыыны ону уйар. Хайдах уйарга? Хайдах бэйэҕэ эрэллээх буоларга? Хайдах киһи бэйэтин таптыырга? Ол ону үөрэтэр, ону дьарыктыыр үөрэх эһигини күүтэр. Ыһыахха онлайн атыы суох дуо? Онлайн баар. Ыһыахха онлайн кыттыаххытын сөп, 1008 мөһөх. Ыһыах онлайн эмиэ буолар. Ыһыахха хайа баҕарар улуустан онлайн олорон тэҥҥэ дьарыктаныахха, тэҥҥэ үөрсүөххэ, көрсүөххэ, бүтүн республиканы биир гына тарҕатыахпыт. Баар. Ол иһин ыһыахха онлайн диэн эмиэ суруй, ким хатаан кэлбэт, орто дойдуга хатаан кэлбэппин диир буоллахха онлайн эмиэ хайыаххын сөп. Аха, Лилия кэлэбин, Ольга Пестерова кэлэбин, Валентина кэлэбин, Дмитрия Мария Семеновна кэлэбин. Наһаа үчүгэй кыргыттар. Дьэ, көрсүөхпүт, кустуһуохпут, билсиэхпит. Саамай үчүгэй диэн миэхэ бу куруутун сылдьар дьоннору олох хас биирдиигитин көрөн билэбин, эһиги миигин эмиэ билэҕит. Били туох чэчигити вебинарга көрөртөн атын баҕайы эбиккин диэччилэр. Алена Алексеева сев кэлэҕин. Дьэ, инньэ диэн тураммыт, бүгүҥҥү эфири түмүктүүбүт. Кимиэхэ туһалаах? Аха, хорошо, Саргылана онлайнны. Аха, кыргыттарым тахыахтара, көмөлөһөөччү кыргыттарым. Сардаана, Снежана уонна Марианна үс көмөлөһөөччү кыргыттардаахпын. Ким даҕаны атын нүөмэргэ ыыттарбат, манна былырыын оннуктар баар буола сылдьыбыттара. Аха, батарейка олорон хаалла, камера батарейката олордо, онуоха олордубут дии. Чэ, аха, сыала икки паара студенческайынан ылан көрдөхпүтүнэ икки паараны быһа олордубут. Покалаһабын, ыйытыылардаах буоллаххытына суруйун, бөлөххө эмиэ суруйун. Мантан киэһэ отзывтары ыытыаҕым, мантан киэһэ дьон санааларын ыытыаҕым. Көрүн, истин уонна бу 12 чааска дылы возможность баар, 12-гэ дылы бу кыаҕа туттун, хаһый 12-гэ дылы билигин 3 чаас баар дии. Аха. Толкуйдаан уонна эппитим курдук иэс даҕаны киллэрэбит, туһанын, бэйэҕитигэр, олоххутугар, дьоҥҥутугар туһалаах буолун. Бу сыыһалары алҕастары салҕыы көлүөнэттэн көлүөнэҕэ илдьэ барымыаххайын, саха буолан сандаарыйыаххайын, ситиһиилээх буолуоххайын уонна саас кэлбитинэн, сайыммыт чугаһаабытынан көрсүөххэ диэри.